Vaurawng zun thil, vaurawng tlaunak buantual in tuzan zong kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak a dirkamhtu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nan cungah kan i lawm. Ninchun hi February thla ni nga kum thong hnih kum 20 le kum nga a si i atu caan tiang kan phak khawhmi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan tlang kan aumi hi topic thar a biapi taktakmi a menmai in kan au ngam lomi au lo awk a ṭha ti lomi tlang au hram kan i thok i hihi kannih Chinram Lairam dirhmun in cun a biapi cemmi hmunhma pi cem a simi i Hakha Rungtlang laknak khawh ṭhan laknak hnga dingah hin i timhlamh chung kan hau cang. Hi kan rian kan hmabak nganpi a si tikah hi ca hin thazaang rak i dah chung kan hau cang. Cucu tu hi au hram kan thok hi hi tlang kan au tikah hin a rak kan theitu rak kan ngaitu paohpaoh nih hin thazaang kan chuah rih lo a si ahcun keimah bak an ka au hnawh keimah bak an ka au hnawh ti i kan i ruah chih hi a herh ding mi si. Le na chuah hlan lo nai tel ve hlan lo zeimawzat tel thazaang na chuah hlan lo kha cu kan in au hnawh peng hna lai. Nan hna zong kan hna zong chet viar kan au hnawh a hau. Cu lo ahcun kan ral kan tei kho lai lo. Ral tei khawh nak hnga dingah hin kan i vau ruang cun au hnawh kha si ko. Ralhrang lei nih cun phun phun in thazaang an chuah ve. Mipi kha an zong duh lo zongah meithal hmuah chih zong in ralkap an luhter ko hna, ralhrang an luhter ko hna. Kan kan nih lei nih cun kan si khawh ning paoh kan cawl ve i kan nih vaurawng nih cun a herh taktak mi zawn i thazaang nan chuah khawh nak hnga ding kan chuah khawh nak hnga ding ah khan kan hna zong chet viar i i au hnawh kha kan rian kha si ve. Cucu atu kan van thok cang lai i zeicahtiah a biapit tuk caah khan a si. Hihi rak kan theihpiak rak kan theihpi cio u law kan dihlak ti in hi kan Chinram kan pasal ṭha hna nunnak tam tuk a liam cang. Minung tam tuk nih an tuar cang. Khuaram tam tuk a tuar cang. Hi vialte hi a lak siter lo ding kha kannih kan rian mipi a nung rihmi a dam rihmi a ṭhawng rihmi kan rian a si ve. Cucu biatak tein hmai kan nawr rih lai kan i din lai lo. Kan hramthawknak ah thlacam dingin ka han yang yang ka van sawm lai. Yang nangmah. Hello, thlacam hna sih. A ṭha tukmi Bawipa kan Pathian, na min thiang thangṭha ko seh. Tuzing tuzan caan zongah ngandamnak na kan pek, vaurawng ṭhu kho ṭhan dingin kan nunnak lam na hruai caah na sin lunglawmhnak bia kan chim, na min kan in thangṭhat ko. Bawipa, tuzing tuzan caan ah hriamnam na kan pekmi cio chuah in hmang in kan ram caah kan rianṭuannak le thazaang kan chuahnak hi nangmah nih a ṭha bik in thlo kan chuahpiak hram law mipi thinlung zongah nangmah nih rianṭuan in Bawipa chawleva na kan pekmi kan ram caah hmang khotu, hmang siangtu, pe khotu kan si khawh nakhnga ding caah nangmah nih thlo kan chuahpiak hram. Tuzing tuzan kan caan, kan nunnak kan sining vialte na kut thiang chaan in tinak sang bik a kan tlanhtu na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa kan Pathian. Amen. Kan i lawm yang yang. Si si cun tuzan hi hika Hakha dirhmun in mah le zawn cio in biatak tein ṭan lak cio si tikah i din lo bakin an si khawhnak dihlak in ai zuam pengmi Rungtlang au thawng nih hin hi atu kan aumi hi cu dain khan ko si fawinak in ai hlimhmi an si an hi le anmah hi tu hi ka hin supporter lei siseh cucun rianṭuantu chunglei in rianṭuantu taktak si hna seh cucun hlasa si hna seh an rak kan telpi khawh i cucun a rak kan telpi khawh lai dingmi zong kan um i an dihlak cung zongah hin kan i lawm. Hi mah le zawn cio in dothlennak cu rak cawl cio herh tikah Rungtlang au thawng zong hi can can nan si khawhnak dihlak he thazaang nan chuah pengnak chungah upatnak kan pek hna i nan cung zong kan i lawm. Le mah le zawn cio thazaang kan chuah cio mi hi a herh hrimhrim mi khi si i nan van zan zong tin kan au ṭi hna lai i nan cung zong kan i lawm ti kha keimah le kam zong van chim ka van duh ve i tucu host nangmah kut ah caan ka van pek lai Pamuai. nangmah sinah caan ka van chanh cang. Siseh, tuzan a rak kan zohtu mizapi vialte tuzan i kan tlangtar hi Dr. Bawi Uk nih a kan chimh cang bantukin Rung operation tiin CDF Hakha nih biatak tein a kum nawn in tlang an au cang. I kan miphun le kan ram, kan dirhmun, kan sining ahopaoh nih kanmah le si khawh tawk cio in kan hon conh khawh cio i Hakha kan khualipi cu nihin ni ah ralhrang nih ukpenmi dirhmun ah a tla i kan Chinram kan zoh a si si ahcun ralhrang nih ukpenmi hmunhma hi tlawmte lawng a si cang. A biapi bik in Hakha khuapi hi a tang. Pathian nih zei bantukin hmailei ah caan a kan serpiak lai cu kan thei khawh lo nain ni nikhat ahcun Hakha hi lak hrimhrim a hau. Kan tei hrimhrim a hau. Cucaah cun hi Hakha lak khawhnak hnga ding caah timhtuahnak hi felfai tein ṭha tein a herhmi thilri paohpaoh tlamtling tein kan i damh cia le kan cawlcangh cia kha a hau ve. Le cucaah cun nihin ni ah kan mipi hna kan dothlennak ah nan thi dai sual hlah seh, hnulei kir sual hlah u, nan beidong sual hlah seh. Hmai ah kan ralkap ṭha ṭha hna nih kan miphun ralkap hna nih an kan kalpi cuahmah i ral an kan teipiak cuahmah ko. Cucaah cun nihin ni ah biatak tein ramleng ah a ummi mi mipi kan tho ṭhan lai, kan ṭang ṭhan lai, biatak tein a herhmi thilri raldohnak caah kan za ṭhan lai ti kha hawihlan te ah thawngthanhnak bantukin mipi forhfialnak van tuah ta. Asiahcun tuzaan hi hika hin Rungtlang authawng lei in hlasa a simi Farhlawn sung farfar kan ti kanmah vauruang zong nih kan sawm lengmang mi a si i a rak kan ṭhutpi lengmang mi si i a hlasak ngaih hi kan i duh taktak mi si. Tuzaan ah hawihlan te ah amah nih hla van kan sak piak lai i cu khawh in cun caan dang in program kha kan hman lai. Farfar nangmah caan ka van in pek ta. Pu Mawi kai lawm tuk. Ka hla ka van sa colh ko lai. Sersiam caan a cu cang tim hla sela. Zing cicai tupi hmawng tang nelrawn fingtlang ah rinhmui par daw hna eng tawn na kan ram. Zilthli thiang dawp zawn ah le certi put ti fim din zawn ah khin maw lungdi riam tuk tawn la. Sihmanhseh tu ah hin cun thase ram car ko kan hluan nunnak caah khim le khat in ti hmenh kan hmu kho ti lo. Cer an ko tiva an reu tu lam hmawng an ṭian dih cang. Lairam dawte in sersiam caan a cu cang maw hawi daw. Ramsa phun an rak tlinnak kan Lairam dawhte. Vanva aw phunkip ngei cawk lo kan ram. Nim cicai hmawngpi tangah nga phun zaki. Tiva luan thawng nih doral lian ko an hluan. Sihmanhseh tu ah hin cun thase ram car. ko kan hluan. Nunnak caah khim le khat in ti hmenh kan hmu kho ti lo. Cer an kau, tiva an reu, tu lam hawng an ṭian dih cang. Lairam dawhte in sersiam caan a cu cang maw hawi daw. Laimi nih an rak sunsak rak tlaichan tukmi kan pupa thimhlei kan ram dawte hi umpi tlak sunsak awk tlak si ti rua lo mu. Kan phun hmelchunhnak vapual hmanh zuang ai cang. Sihmanhseh tu ah hin cun thetse ram car ko kan hluan. Nunnak caah khim le khat in ti hmanh kan hmu kho ti lo. Cer an kau, tiva an reu, tu lam hawng an ṭian dih cang. Lairam dawhte in sersiam caan a cu cang maw hawi daw. Sihmanhseh tu ah hin cun thetse ram car ko kan hluan. Nunnak caah khim le khat in ti hmanh kan hmu kho ti lo. Cer an kau, tiva an reu, tu lam hawng an ṭian dih cang. Lairam dawhte in sersiam caan a cu cang maw hawi daw. Ka lawm tuk. Ah, farfar na aw na aw te hi cu a dang te i a ummi te khi lo e van ngaih ah hin a thar peng. E, Ka na lawm tuk. na na hla aw ngaih hi cu a nuam bak. Pu Van Pu Van zeitin la na van ngaih ning cang na na khua a luh ning van chim ta tuah far te hi na na hmuh lo nak sau cang e. Ah, na ka ti la lo ti ka phang ngai. Ah, ti na hau. Ah, hla sak na van thiah khan rawl ei kai ot bak kha si le mah khan a van sak le ka rawl ka bak hi ka khai lo. Ka ngang. Cucun mah a awpi nak khan te tu zing i tu zan i a sakmi hla hi ka vei ah a sak pa cu amah ka ruahmi cu nihin ni ah kan Laipa pawl kan Lainu pawl mi tampi dothlennak miphun dawtnak ah hin kan hlaphuahtu hna hi meng thong khat in kan hlan ah hin an rak tli timi hi a ka fianter. Atu i a hla nih hin ti a hlabia vialte kha ruat hmanh u a mak tuk a rak cuanh khawh dih kan dirhmun a dikthiar in a rak cuanh khawh dih a phuan dih makha khama pasal kan duh lai lai pa lai nu ti kha vai ah ka thinlung ah khin i chalnak uh, i hrimhnak khi a ka pek farfar kai lawm tuk na hlabia rerem na van i thim mi a tha tuk siseh Pu Mawi. Kai lawm tuk ve. Tha tuk tha tuk Pu Van. Kan i lawm tuk kan ngai thluahmah lai tuzan. Asin tuzan hi kanmah Vaurawng team zong hi kan tling ngai te. Hi ka in Pu Thawng a um, Pu Van a um, Dr. Bawi a um, kei ka um. Kan far le Maili a um, Biakku a um, Iang Iang a um. A ummi ka hrelhmi an um ti maw? Kanmah tuzan rak ṭhumi ah um ti rua lo. Kan van lang dih lo cah khan ka hrelhmi um sual ah ka ti caah a si. I rak kan zohtu mizapi biatak tein vaurawng zong hi a zeimaw caan ah kanmah hmurka zong in kan tha a chia kan ti tawn. Mipi lei kap zong nih a tha chiami hmuh in nan kan hmuh caan hi um tawn sinain kan tha a chia kan ti rualrual in thazaang thar tu hi kan la peng. I cucaah cun biatak kan thlak chin lengmang lai. Biatak kan thlak chin lengmang lai. Kan group ning in hin biatak tein ṭan kan la thluahmah lai. Kan miphun dothlennak zei bantuk dirhmun kan dir hmanh ah kan si khawh chungin a sining in caan pek khawh kan i zuam lai i lungdong lo tein kan dothlennak hi dirpi khawh peng kan i zuam lai ti kha cucu ka van thanh ta. Hi a si ahcun kan dihlak in tuzaan hi Hakha cu kan Chin miphun i kan khualipi a si caah a biapi taktakmi a si. Le a bik in CDF Hakha tiah kan timi hna hi kan miphun ralkap lakah bochan awk taktak a simi thazaang a ṭhawng ngaingaimi CDF Hakha an si. Chinland Council tang i a ummi ralkap bu CDF bu lakah a milu in cun a tam bik zong an si kho, thazaang zong a ṭhawng bik zong an si kho. Asinain nihin ni tiangah CDF Hakha i an cawlcanghnak zoh tikah an re a thei ve taktak. Khatlei khatlei ah raldohnak ah hetchet tiah an kal a phunphun in an ṭang ve. I nihin ni ah a tangmi pi kan Chin miphun i kan khualipi cu ralhrang nih hmunhma an i ser rih caah khikhi zeitik ah dah a kan hruaitu hna nih zei bantuk in dah an kalpi lai ti cu kan nih nih kan chim kho lo. Asinain ni nikhat cu Hakha khualipi cu kanmah miphun i hruaitu hna kut chungah kan miphun kut chungah zauknak kha ukphung kha ni nikhat cu a phan dingmi a si caah cu a phak khawhnak hnga ding caah timhtuahnak chung kan neih a hau. Kan ret kan ni neih a hau. Cucaah cun kan dihlak in ho peng ho peng e cu miu e cu phun e cu bu e ti um loin hi rung operation ca i kan ret ca hin biatak tein tlang aunak lawng si loin zei bantuk in dah a chung in rian kan ṭuan lai i kan ret kan hmuh khawh lai kan hawl khawh lai ti hi biatak tein timhtuahnak nganpi kan neihmi a si. Tuzaan hi mipi nan sinah cu thawng cu kan rak in thanhmi hna si. Kan group dihlak in ka van in sawm duahmah hna lai i tawi tete cio in zeitluk in dah Hakha khualipi hi kan miphun dihlak in ven a herh i dirhkamh a herh i ṭanpi a herh timi kha kan van chim cio lai i kanmah le si khawh tawk cio in Pu Thawng hawi hlan cem ah van in sawm ning. No, ka moi ka lawm. Si. Uh, atu bantukin Hakha kan lak khawhnak dingah timhcia in kan um hau timi Paurong nih kan van au tikah hin hei cheukhat cu lau ai tim hna nan um kho men. Lau ding si lai lo. Lau cu lau hlah u. Lo Hakha cu nikhat khat cu caan khat khat cu lak hrimhrim haumi si. Le nikhat khat kan ti tikah hi hnu kum nga hnu ah kan lak lai tinak si lo aw. Kha zong kha kha kan si hlei la lo mu. Le hi atu i Vaurong nih hi program kan van ngeih ahhin ṭha tein timhtuahnak kan nei ve. Timhtuahnak kan ti tikah kanmah lungchuak in hitin siseh tiah uidang tlang kan au tawn bantukin kan tuahmi si lo. Ṭha tein ceihmai hnu ah kan hawile hna he ceihmai hnu ah cawlcanghnak tlang aunak kan van tuahmi si i hi bantuk ral kong he aa pehtlai hna lo bang hin cun a si khawh cun tlang hi au lo tein a thli tein khi va kal te ding khi a va si ko. Asinatein kannih Chin miphun cu khati pakhat le pakhat van i theihter lo ah khan cun thil kha a kal kho lo ruang cu vei kan thazaang um lo tikah khan khati kan van i theihter cio hnu lawngah khan van tuah khawhmi van i bawmhchanh cio i khati van tuah khawhmi si tikah khan tuten hi kan ret ca i tlang kan aumi ah hin cun pakhat hmanh mau nga la lo kan za tein kanmah vaurong zong kan thawh dih la CDF supporting pawl zong nan thawh dih la Zophei zong nan thawh la Thantlang zong nan thawh la eh khuazei paoh khi an min cu ka van chim la lo ka van chim thlu ti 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 duh la lo rian rau le Chin miphun a simi paoh nan van chuak dih lai kan thawh dih hna lai a tlamtling te bak in ready in thil kan ralkap caah kan chiah piak hna la hi cu chim tha si ko kan ralkap le nih caan za an ti tikah khan thil kha an kalpi te ko lai le ahohmanh bau nga la lo ca cun Hakha cawlcanghnak ding ah hin cun kei le bang nih cun ka ti minung pakhat thongkhat Na duh zong na duh lo zong na chuah la Hakha kan lak cun dih cang ko cu Chinram cu Hakha kan lak kho cun dih ko Thantlang ka cala hau ti la lo cu ama zam na zam viar la le Falam hi kan hawi le nih Falam le kan hawi le nih an lak khawh ti lai cu kan zumh le a dang cu a dih cang khi pin tu khi cu Kanmah rian si ti la lo ramchung i ummi pakhat le pakhat vei khi i theihthiamnak lam tu kha cu kanmah rian cu a va si ti la lo kan ram chung i kan miphun hawi le an rian an si cang la ramchung lei rian va si cang la ti khin hei chia ko hna hi law ralhrang tei minong hlan tei bak khi kan rian bak kha si ko caah khan hi cu aho hmanh bau lo tein tuzan thok in nan van thawh cang lai tuzan thok kan kan not cang lai Mah te kha kan hawile zong an van lut cuahmah i ka bia kha ka van ka van na tan ko lai i keimah le keimah kha mu kan hawile kha zei ah an van an van lut pah cuahmah i anmah lei tu kha biachimnak tam deuh in pek khawh nak ding ah ti kannih cu kan chim lengmang ko lai caah khan ti. Pu Moi ka lawm mah vial kha hon si rih si mu. Ok, se Pu Thawng. Kan i lawm. Si, tuzan hi CDF Hakha i chairman a simi Salai Hram Lian zong a rak lut i amah nih hi kong he pehtlai in hin tutan ah rung operation kha biatak tein a ṭhawn khawhnak hnga ding caah le hi rung operation timi nih hin zeitluk in dah Hakha Khuapi kilvennak le laknak caah zeitluk in dah hi rung operation timi tlangaunak hi a herh timi le atu bantukin kan ret kan ti lengmang mi kan ret hi zeitluk in dah a biapit timhtuahnak ṭha te ngeih hi zeitluk in dah a ṭhat timi kha tuzan ah hin a zan khatnak mipi sinah thawng kan hon thanhnak kha a hon si i kan miphun dothlennak ah hin kan i biatak chin thluahmah a kenkip loin ṭan cio a si i kan miphun nih ral kan tei khawh nakhnga ding caah zaanghlei cawi in kamlo group timi zong kha hetchet tiah an cawl cuahmah a phunphun in cawl cuahmah a si atu vaurawng zong nih Pu Thawng nih a hon chim na chain hi kan riat caah hin Zeitluk in dah kan miphun nih thazaang kan chuah rih lai timi kha hika tlang au lawng si loin a chung in zei bantuk in dah timhtuahnak kan neih lai timi kha tampi timhlamhnak kan neihmi kong kha tuzaan hi kan van thanh i atu cu hika ground lei ah a ummi ramchung lei ah a ummi CDF Hakha ṭhihruaitu bik a simi Salai Hram Lian ka van sawm lai i amah nih tuzaan ah hin mipi sinah a zaan khatnak a si caah hi rung operation i hrimh ṭhannak le kenret Hakha valak te tik ca i kan herhmi kenret damhnak ca mipi sinah forhfialnak le a herhmi chim duhmi chimnak caan amah ka van pek ta lai. Salai Hram Lian nangmah caan siseh upatnak in pek. Eh, siseh, Pu Bawi le Pu Thawng, caan nan kan pek i kan i lawm. Cun hika hin Farfar le Maili zong kan van i tong kho hna i Maili zong kan i ton lonak sau ngai. I no chin lengmang ko he. I Farfar tu hi cu kan hnulei zong a kan tlawng i tuzing ah Vaurawng team kan ṭhu ṭi kho hna i kan miphun le ram caah rian tampi a kan ṭuanpiaktu nan si Vaurawng he kanmah CDF Hakha zong kan mizaw zohkhenhnak le kan herhhai tete ah tampi a kan bawmtu nan si kan i lawm. Upatnak sang bik zong kan in pek hna i Chin huapi rian a ṭuan tlang au kho nan si. Hi bantuk tlang aunak le chimrelnak nih kan dothlennak zong hi a lumsetter i mizapi dothlennak kan ti lengmang mi hi a ṭhawnter i a lumsetter i thazaang tampi a pek i cu bantuk mizapi dothlennak chungah hin meithal cu tlaih a si lo natein dothlennak hmaisuang taktak ah a kalmi nan si caah hin miphun aiawh in siseh ti i kanmah CDF Hakha aiawh in siseh keimah pumpak zong upatnak kan pek hna ti kha pakhatnak te chim ta ka duhmi si. Pahnihnak ah cun kum thum kum li chung lo kan vah thlaici kan tuh i lo kan tuahmi a theipar zun caan i atu hi a phan cang. I kan nih Chinram hawi hna khan cun tukum hi a donghnak a si cang hrimhrim lai ti kha kan zumh ciomi si i atu a tangmi cu kan theih cio bantukin Hakha, Falam le Tidim lawng si. I tunai Pu Thawng zong nih chim cang bantukin Falam cu CNO CNDF hruainak an nam cuahmah si i ni ni khat khat ahcun an lak ko lai, an lak hrimhrim lai. A tuan a tlai, a fawi a har tu kha cu phundang siseh law an lak hrimhrim lai. Tidim kong kan chim kho rih lo. Zeiti deuh in dah si lai ti hi natein a tuan a tlai ahcun i kan lak hrimhrim ko lai i kanmah Chinmi kut cungah i a tla hrimhrim lai ti kha kan zumh i atu hi Hakha nih a tang i Thantlang hi i a tang i Thantlang le Hakha hi a tang i phone in chim khawh khi si cang ani hi cu ti. Thantlang tai zong ah Hakha tai hi a fawi te ding si. Hakha tai zong ah Thantlang hi tai a fawi te ding khi si. Pakhat hin hei rel cang ko usih law. Cucaah cun Chinram ah kan ral hi i ke 25 hin cun dih hrimhrim ding kha kan zumh cio i a dih khawh nakhnga ding ca zong ah kan dihlak te rian a si i Cucaah Hakha hi kan theih bantukin Chinram khualipi si i atu hi Hakha hi lau selaw cu Pau dothlennak chungah hin khualipi a la hmasa bik kan si hnga. I khualipi timi cu kan theih ciomi kha si ko. Tainsit ṭhan ah choh te hna nak hmanh khin a biapi deuhmi a si i I ralhrang zong nih hin Hakha hin cun last defense a tuah lai ti kha cu ho paoh nih i ruah khawhmi kha si ko. A ruang cu Hakha hi Chinram huappi i an tawlrelnak hmun ah a tla rih ralhrang caah cun ti. I ka hin duhṭaim hmu te hna zong an um, vuanci choh te hna an um, vuanci vialte zong kha an um i i mah cucun in pine zung siseh, khayan zung siseh, myone zung siseh, i tlamtling khitkhet tein a umnak hmun kha si. I cucaah cun ralhrang zong hi an cawlcangh dan le i Hakha humhimnak ca an rianṭuannak zong hi a fekfuan ngai. I hmun tampi ah hmunhma zong an la i i Thantlang zong hi Hakha khualipi vennak ding ca tiin thla an duh bak lomi kha si. I an mizumhmi pawl an chiah hna i tikhan in nihin tiang a si khawh chungin Thantlang zong khi an um rihnak an kham rihnak kha si i Thantlang le Hakha kar zong kha pehtonh peng i khati Hakha kha him khawhnak hnga ding ca khan khika lei khi khitin biatak tein ral an tuk ve mi kha si. I cucaah cun Hakha hi kan tai a si ah khan cun Thantlang zong hi tai kha a si ko. Cun Falam a si zong ah Tidim a si zong ah cun Chinram huappi ralhrang i a rianṭuannak vialte kha kan tai ding a si ti kha cu ho paoh nih khan theih si ko caah khan ka pawl kong kha cu tampi ka chim ti lai lo i ral sining zong ral tuk ning zong atu hi kan theih cang hna i kan ruah khawh ngai cang hna kan hmuhton zong a tam ngai cio cang i i ka chim theumi cu na pu lian hna hi vawleicung ralbawi minthang pakhat a si i uar bikmi si sinat ral hi voi sawm pek lawng atu ko cu. I kan nih CNA siseh CDF pawl siseh i atu pau ral te ho order si hnga ma cu Pu Mawi si rua. Kei chungkhat ka nei lo hi. Ko lai pe ko. Siseh kan nih CNA CDF pawl hi pau dothlennak chung hmanh hin ral voi tampi kan tu cang e. Kan nih CDF Hakha zong hi ral hi voi 300 le voi 40 le voi hnih bak kan tu. Mah lawng hmanh si loin kan nih hi urban operation timi Myo Sisin yi khuachung khuapi chung ral tuknak he voi 140 reng lo deuh te kan tuah cang. I khuapi chung ral tuk hi a har bak mi si nan theih cio mi si i nihin tiang ah atu bantuk i khuapi chung cawlcanghnak guerrilla warfare bantuk te ral thli in cawlcanghnak hi Kawlram hmanh hin an tuah khawh theng cio lomi khi si. I kanmah hi i Pathian nih kan umpi mipi nih an kan ṭanpinak le kan ralkap pawl ralṭhatnak thawngin biatak tein kan cawl kho i Hakha hi i ralhrang hen um ko na tein an duh puan an cawlcang ngam lo. I tahchunhnak ah mei man hmanh nihin tiang an khawl ngam lo. Cun a dangdang an rianṭuannak vialte zong hi siseh law i tampi kha kan kham khawh hna i i cuticun in Hakha khuachung tu hin cun check and balance kha kan i tuah kan tuah khawh hna i kanmah nih hin te i si raltuk kong le ral kong he tui kan vei tuk cang i ka mitthlam ah ka cuanh mi hoi hna cu atu pau dothlennak nih hin Chin miphun hi ral a tu mi miphun raltuk a thiammi miphun ah a kan ser te lai i hi raltuknak nih hin fun zong a kan funtom te lai i Chin miphun sersiamnak, Chinram sersiamnak, Chin nation building kan ti lengmang mi vialte zong hi duhsah tete hin a hram a sih lai, tlam a tling te lai ti hi ka ruahmi si. I raltuknak, i miphun temtuarnak, harnak hna nih hin miphun hi a kan funtom i i kan zia zong kan zo zong khi a langhter i ti i raltuknak nih hin miphun le ram hi a sersiam tikah hin a hlan ah cuti cun miphun huap in ral kan rak tu bal in kan cawlcang bal lo, hriamtlaih zong a um bal lo. Atu pau dothlennak bantuk kan cawlcanghnak nih hin Chin miphun hi ral a tu mi miphun, mi ralṭha raltuk thiammi miphun ah kan ser lai i cuticun miphun lungput zong hi a kan ngeihter lai i a kan funtom te lai i miphun a ṭhawngmi miphun lianngan ah kan chuak te lai ti khi ruahchannak ka ngei. Sihmanhseh nihin ah cun kan lungrual lonak bantuk tete thil tampi ummi nih khan mizapi cu re cu kan theihter ngai na tein hmailei ah cun a kan funtom te lai i kan miphun runvennak sersiam cawisannak ding caah tu pau dothlennak tluk i a ṭhami cu um lo. Pathian nih thluachuah kan pekmi dothlennak si ti kei cu ka ti lengmang mi si. I cucaah tu hi Hakha hi tei ding kan rian biapi bik khi a si ko. I Hakha kan tei si khan cun Chin ram zong i kan tei lai. Kan nih CDF Hakha he kan i tinhmi cu Hakha peng ral teinak a pakhatnak ah, a pahnihnak ah Chin ram ral teinak, cun a pathumnak ah rampi huap ral teinak ti kha tlang kan aumi kan i kalpi mi si i cucaah cun CDF Hakha paohpaoh cu fel cawng tuah timi fel cawng tuah ti kha tlang kan i tar i kan fel hna lai, kan cawng hna lai, kan tuah hna lai ti kha i kan tlangtar si. Cunin kan sungh a si le kan thih khi a si ko. Cunin kan nun ahcun kan tei ve lai ti kha kan raltuknak tlangtar a si. Sungh le thih, nun le tei. I nun ṭung i tei lo kha kan duh lo. I sungh bu i ral sungh bu i nunnak cun kan thih si zong a ral kan tei a si ah khan cun kan ram miphun caah ṭhahnem lai ti kha kan tlangtar si. Sungh le thih, nun le tei. Cucu kan tlangtar a si i nikum 24 kha ral tei kum kan ti i nikum ah khan Hakha kan lak cang lai. Thonghnih 24 Christmas cu kan uniform he bak Hakha khuachung ah i caan kan hmang cang lai ti kha kan rak tlang aumi si. Sinatein hmun dangdang raltuknak nih khan kan caan vialte kha a van ei dih i a hlei te khan Tonzang Cikha lei khan Matupi lei na cu atu tilim operation for Thantlang laknak ding ca hna nih khan thil tampi kha kan caan a ei ca khan nikum kha kan nam kho lo. I tukum cu ho paoh nih ruah khawh cio kha si ko caah khan ti 25 chung hi cu Hakha hi la cang usih ti kha cu kan saduhthah i kan lungthli tum ngan bik a si i Hakha lak kum the final year bak siseh ti kha i kan nih cu kan tlang aunak si. Cunin a hleitein Hakha pengte fa vialte ramchung ramleng ummi hna nih Hakha laknak ca papek kum siseh kan ngeihchiah chawva kan thin kan thinlung kan ruahnak vialte kan caan zong hi Hakha laknak ding ca papek kum caan pek kum tangka chawva pek kum siseh ti kha atu hi biatak tein kan van au cuahmah lio si. I cu bantuk cun Chinmi kan unau vialte hika hin pengtlang le phu dang vialte hna zong nih hin Hakha lak kum ti kha kan ruahpiak cio u law i chawva in siseh thinlung ruahnak in siseh ti nan caan zong kan pe deuh u law i 25 hin cun Hakha hi la cang hna usih ti kha hika hmun te hin i sawm kan duh hna i ramchung ramleng ummi Hakha peng tefa vialte siseh cun kan miphun hawi ramchung ramleng ummi vialte Hakha ralhrang Chinram khualipi i thonghnih 25 hi cu hmunkhat te ah la ṭi cang hna usih, ṭang ṭi hna usih ti hi ka hmun in sawm kan duhmi hna si. Cu bantuk cun Hakha ral tei i Hakha kan lak khawhnak hnga a duhmi paohpaoh nih cun CDF Hakha hin i kan dirpi u, kan ṭanpi u, tangka chawva zong in kan pe u. I a hlei tein tangka chawva hi kan herhmi si ko. A minung hi cu kan um ko. I hi kan phu dangdang kan unau vialte he van i bawmh chinchap ah khan cun a hleivuang tiang hmanh khin thazaang cu um ko i ramchung ramleng ah ti i cu cu si nan theih cio bantukin ral teinak ding ca hin a herh bikmi i thil pathum cu kanmah Lai zapi lungpian khawh ding in chim si khan cun a pakhatnak kha cu minung si ko i cun a pahnihnak ah hriamnam cun a pathumnak ah tangka chawva ti a si i cu pathum cu ṭhen awk ṭha lo khin hnuhmai seng tlai khin an um i ti tangka lo in minung lawng na kal kho lo minung lo in tangka lawng na kal kho lo tangka le minung lawng in hriamnam um lo na kal kho lo hei ti bantuk pawl khan si dih i kha cu kan theih cio mi si ko i cucaah minung cu kan um cun hriamnam zong hi i a zatawk a um ko natein atu tiang kan ral tuknak kan tonmi challenge pawl ti i Tonzang in siseh cun in Thantlang in siseh cun hmun dangdang i kan rak tuknak Taingen te hna kan rak hmuhtonmi hei ti le hmun kip kan ral tuknak vialte i kan hmuhtonmi challenge pawl kha tei khawhnak ding caah kan nih CDF Hakha cu project kan tuahmi kha si project tumtlang ngai i kan kalpi kha pawl ral teinak ding ca kha kan kalpi cuahmah i i atu tiang ah hin test pah le saw tuah pah sawhsawh khan i kan hmanmi le kan tuahmi tete um i cun zapi sinah langhter awk zong ṭha rih lem lomi thil tete zong kan tuahmi pawl um i i cucu tangka chawva kha a biapi cun kan herh ko cu tangka kan herh tangka um a si ah khan cun kha kan project pawl kha tlam a tlin si ahcun Thantlang i kan rak tonmi challenge pawl vialte mu hmun dang ka dang kan tonmi kan hmuh ton le ke kan challenge vialte teinak ding ca kha tu hi kan nih kan i timh cuahmah mi si ca khan cu pawl cu nan kan dirkamh kan herh ngaingai atu ah vaurong zong nih tlang nan kan aupi ti khin kan i lawm taktak kha bantuk ca khan kan herhmi kha si kan zoom u ti kha hika hmun te hin sawm kan duhmi hna se Hakha laknak ding ca CDF Hakha cu nunnak thap kan ngamh Chinram huap cun rampi huap in a si zongah kan miphun ral a si tiin hmun dang ka dang zongah nunnak kan thap i tu hi minung 46 bak nih kan ralkap hawi nunnak kan pek cang i 110 190 rang lo nih hin hliamhma kan tuar cang i hmun dang ka dang lawng te si i kan ralkap hawi pawl zong nih hin ti hmun dang ka dang zong hi kan ral an si ko kan miphun ral an si sinatein kanmah Hakha peng chung te i i ral kan ral tuk ve le nam ve le nunnak pek hi i kan duh deuh kan a ngamh zong kan ngamh kanmah Hakha ve laknak ding ca cun an ti tu hi nunnak pek ngamh bak Hakha laknak ding ca cun ka nunnak ka pe ngam bak a timi hi i a zaza in kan um a zaza in kan um i i cucaah cun CDF Hakha cu Hakha laknak ding caah inntek kan si lai kanmah hmun le ram si i kan ngamh i kan ṭih bak lo nihin tiang i kan ral hmuh ton i tampi um ve cang cu vialte chungin zei hi dah kan herh ti zong ka ṭha tein kan zoh kan i timlam cuahmah i cucaah kan zum u Hakha laknak hnga ding cain CDF Hakha kan dirkamh u i pekchanhnak in kan ṭanpi u ti kha hika hmun te zong hin van in sawm kan duhmi hna si i i ral teinak ding ca hin a herh bikmi kha cu timhlamhnak a si. Kannih Laimi hi khi a dongh lei i lawmhnak chim hrawnghrang a puai hrawnghrang tuah khin tangka thawh khi kan ṭhawng deuh tawn i ti. A timhlamhnak lei kam ah hin kan thazaang a der tawn i mah hihi kan santlaih lonak ngai i pakhat a si. Tilim Operation Force lio ah khan Papui Lalawmpui nih khan ca ṭialmi pakhat te ka hmuh i kan tei ni i nan thawh dingmi vok vialte kha nihin ah rak kan pe cio u tiah i a timi te kha ka hmuh i a ṭha ngai ka lung a tling ngai. Ka bantuk in si Hakha kan lak te tik i nan i lawmhnak in a chuak dingmi vok le caw le ar le tangka le vei vialte kha atu hin kan pe cia u law mah khi ni ah khin cun a lam lawng kan lam ti te hna lai tangka nan thawh ti lo zong a poi lo atu tu ah hin tangka kan thawh piak cia u law kan pe u law i vei ah i tim lam hna usih law ral teinak ca te mu kan lai I cucun lunglawmhnak kha a tlinter deuh lai i kannih Laimi hi khi kan ngaih a chiat tuk asilole kan lung aa lawmh tuk ti bantuk lawng ah khin kan ve ah kan lung khi a cawlcang kan lung khi a tho tawn. I cucu kan thazaang dernak pakhat i a si tiah ka ruah i i ṭha khua khua khi ṭha tein ruah i ti zei hi dah a herh timi khi ruah ciammam i kha bantuk i a herhnak i pek le ṭan tu hi khi kan chambau deuh tawn. Khan nih khan teinak tlamtling caan sau i ṭhawnnak te hna kha a derter tawn i ti. Cucaah cun atu te hi ka hmun hin kan sawm hna Chin miphun vialte i Hakha laknak ding ca kan i timh cuahmah lio si. Timhlamhnak he ralteinak ṭha bik a si caah hika timhlamhnak ah hin biatak tein i rak kan dirkamh u ti kha i sawm kan duhmi hna a si. I cu vial cu a tlangpi ka chim khawh tawk siseh law lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan pe bek seh. Kan i lawm tuk Salai Hram Lian. Si CDF Hakha nan dirhmun nan sining hi kan rak mipi nih tampi nih kan rak in chawnh tawnmi hna nan si bochanmi zong nan si. Hika na hon chimmi nunnak a liam cangmi hna minung 46 nunnak zong a liam cangmi na thawng na van kan thanh cucun hliam tuarmi zong kha 190 ana tin ka thei ka pal pal lo dek reng lo deuh zong va si kho i zeitluk in dah miphun le ram caah CDF Hakha chungin nunnak a pe cangmi hna le hliam a tuar cangmi hna an tam zia kha tuzaan a rak zohtu mipi zong nih thil thar bantukin van theih ṭhan kha a biapi ngaingai. Hi atu na hon ti na chai in a biapi taktak Hakha cu kan khualipi a si caah atu tan ah hin CDF Hakha le Vaurawng lawng hi tlangau ding ah kan i timhmi a si lo. Chinland Council tang i a ummi paohpaoh CDF leader pawl zong an rak ṭhu dih te lai. Arsa ei khat zong an rak ṭhu dih te lai nak cu Hakha laknak ding ca hin kan aw aw khat kan chuah cang lai ti kha kan nih kan i timhmi si ko. Kan i khat cang lai, kan ṭangṭi cang lai. A pek zong hi kan i bawm lai, au zong kan au ṭi lai timi kha kan ruahmi kha si. Le CDF leader tete he zong in zeimawzat meeting nak ton biaruahnak tete zong kan hon nei tikah hmun khat te i au i kan tuahmi paoh hi hmun khat paoh i tuah i a bik in kan dihlak Chin miphun kan lung aa rual khawh rih lo hmanh ah Chinland Council tang i a ummi tal vial tal hi cu zei kan tuahmi paoh hi awkhat deuh le ṭuanṭi khat deuh in kal seh i theihpi dih usih i hngalhpi dih usih i bawm usih ti kha kan thinlung put atu lio i biatak te i kan i zuam ciomi kha a si. Cucaah cun atu i rung operation thazaang thlirnak kan ti lai cu ṭhawnter ṭhannak ding ca le Hakha lak te tik i ding i timhtuahnak kan neihmi chungah atu nai na hon chimmi Papui nih ca a ṭial tiah na hon timi vialte kha a biapi taktakmi si timhtuahnak hi biatak tein kan neih cia kha a hau i timhtuah zia kan thiam a hau. Emergency phun in a ri rawt kan ti lai cu pakhat khat thil kan va kan va kah taktak nan va nan va kah taktak tik dirhmun i he chat ti au khua nih tawlrel zong cu a ṭha tuk nain kha bantuk nakin khan atu cia te i timhtuahnak ṭha te kan neih i kan hon fun dih a si si ahcun thil a tlamtling tuk dingmi kha si caah khan tutan ahcun Pu Thawng nih a chim cang. Ho peng ho peng ti um lai lo. Au zong kan au ṭi dih hna lai. Phaisa zong kan chuah dih ṭi hna lai. E Pu Thawng chim chan kan mah vaurawng team zong hi kan chuah lai. Kan chuah hrim lai. E battak tein kan mipi pawl zong nan lungfim u. Kan dihlak in kan thazaang hi van funter tu usih a herhnak zawn ahcun Hakha lak khawhnak hnga ding ca timhtuahnak ah hmun khat ah kan chaw van chia phot usih ti kha ka van peh duh. Asiahcun tuzaan hi kan dihlak in mipi sinah sawmnak zong van tuah kha hauh lai caah khan hika hin phaisa kuatnak kha CDF Hakha Zel zong ah khan kuat khawh si. Cun hika kanmah Vaurawng Zel i Dr. Bawi Uk a nambat kha van nan van kan chimh te lai le Pu Thawng pakhat Dr. Bawi nih ma pakhat nan van chim te lai i hika CDF Hakha Zel ah khan rawn khawh si Vaurawng Zel zong ah rawn khawh si i an van tar ko kha i a si khawh ahcun zel dang zong kha si A um nain kha zong kha a herh si thai zan lei kip zan lei ti zong khan kan hon tar lai i kan dirhmun zoh in khan a herh a si si ahcun mah kha kha a lutmi paoh kha update hi ka hmun mah tuah ṭi si lai fonh colh a si lai i a si khawh chungin update kha kan tuahmi kha vaurawng phei zong ah siseh rungtlang authawng phei zong ah siseh si khawh chungin a kan hruaitu nih phaisa lei i update a kan tuahpiaktu nih khan tawlrel khawh an van kan zuam piak lai update tete zong kha an van kan chiah piak lai i khati khan kan phaisa pek ning zong kha hon si lai ti kha siseh asiahcun hi ka hin tlawm CDF Hakha supporter kan chairman Pu Siang kha na um ma um lo dek na mui van lang lo i na siaherhmi te van chim ve ta law ka van in sawm ta ko cu khawh cun kan nungak lei le pawl le midang dang sin ka van sawm ve te hna lai. Siseh Pu Mawi ka lawm. Kei hi tuzan hi tampi chim awk ka ngei lem lo. Hi bantukin program na kan timhtuahpi caah Vaurawng team nih cun kan i lawm timi ti he vun chap ka duh i cun mipi hna zong kha tu ah kan president CDF Hakha kan president a rak chim cang bantuk khan kum li kan kal cang i kum saupi ral tuk cun anmah zong in huam le lo kanmah supporter rianṭuantu kan ca zong thil har ngai si kan ral he tei zok zok tu si timi te tu kha vun chim ka duh i atunai Pu Mawi zong vun chim bantuk khan hika hin atu tan i phaisa lutmi vialte hi CDF Hakha kut cung tiah phan ding si timi te zong kan vun chim ka duh i ral teinak kan hman dih lai. Hihi rawl cawknak, angki cawknak, uniform cawknak zong kan hmang lai lo, raltuknak te kal ko lai timi te kha vun chim ka duh i ṭangṭi ko seh, kan thazaang chuahṭi ko seh timi te kha tawite vun chim ning law. Pu Mawi ka lawm, a zat kha. Siseh, asiahcun hika hin kan farle tete zong ka van sawm hna lai. Uh, Pu Van ka van in chiah ta lai. Maili ka van in sawm ta lai. Na siar mipi sinah sawmnak tuzaan i kan tlangtar kha Siseh a pamawi kai lawm. Uh, si tu i kanmah chim hmanh hau loin khan tampi cu tunai i kan Salai Hram Lian kan chairman nih khan tampi a van chim cang a van chim cang ko i mipi a kan zohtu kan rethei tuk cang ko kum li liang luang ṭan kan la cang ko lo maw a tangmi kum khat te hi cu zei a tangmi tu kum chung tal hi cu zei khom sia zang hlei van co ri ko hna usih law kan khualipi laknak ding caah hin kan kenret caah hin ṭangṭi ko ṭangṭi in atu tein hin kenret kan i ti cia lo ahcun a tik cu caan a phak taktak tikah i pha zo lo in thil kan um lai i kan timhmi phak lo in fawinak chim cu mualpho le sungzatlak le a ciam lo dingmi ciam nunnak a liam lo dingmi liam kan ruahnak leng in thil a cang ding zong tampi um kho. Cucaah cun atu lio te a caan a um lio te ah hin zeikhom si zong ah ramchung ramleng mipi ṭangṭi rih ko hna usih law kum li chung hmanh cu pei kan ṭanh cang cu atu a tangmi chikkhat te hi cu atu kum chung tal te hi cu zeikhom a si ah hacang rial bu in kan thareng chuah in kan kan lung i hrim ṭhan hna usih law kan tha i hrim ṭhan ko hna usih law hika a biapi tukmi kan khualipi tunai an van chim cang bantuk in Anmah nih an i timhmi cu pakhatnak ah Hakha peng ah atu kan dohmi kan ral an ṭian hi si. An um ti lo si. A pahnihnak ah cun Chin rampi ah ti zong a van chim bantukin kannih Chinmi kan caah cun kan khualipi lak hi a biapi taktakmi thil kha a si. Kanmah nih biapi in kan chiah rualrual in kan ral a simi SAC zong nih khan an lak sual lai tiah a biapi bak in a ven i a um ve mi kha si caah a hlan i kan um tawn bantuk in daipathlang kan um sual ahcun thil a cang lo dingmi zong a cang khomi tampi um caah khan zeikhom sia zang hlei cawi hna usih law atu tein hin hi kan ret caah hin chawva kul rak samh cio ko hna usih law kan khualipi laknak ding caah kan siam tawk cio tete chuah in kan kenret hi kan kenret kan zal chung kan chiahmi a fawinak chim cun kan bank account atone hngaktu tiang in khan phok chuah hna usih law ka hin kut samh cio ko hna usih. Kan rau ti lai lo. Ram le miphun ca kum li cu pei lung lungrual tein kan ṭanṭi i dothlennak ah kan i tel ve cang ko cu. A tangmi ah hin maw i zukphiak sual lai usih. Kan i zukphiak sual ahcun kan thazaang kan chuah ciami kum li kha a pam tuk sual lai. Cucaah cun thisen tampi an pek. Atu thisen au aw hi nan thlam nih thei cio maw? Kei cu caan caan ah atu i zan ka zan ah mikup u e ti ka hngilh khawh lo nak caan hi a tam tuk. Khua tampi ka ruat. E, nunnak liam a zat loin a liammi Laimi nih inn le lo cu zeitluk in dah kan sunhsak. Natein inn le lo a ciammi inn zeizat ko dah a um i chungkhar unau pa zeizat ko dah kan i ṭhen cang. Hi vialte hi chungkhar unau hmunkhat tein rawl dum ṭi i mah le inntung kan dirhnak hmunhma cio ah kan kir zokzok i kan khuasaknak, kan inn le lo umnak, kan khualipi zong kan lak khawh zauzau i cuticun nuam thlaimai tein a hlan bantuk tein a hlan lio dothlennak hi bantukin hramhram in uknak an lak hlan i chungkhar nuam tein kan khuasaknak kan inn le kan lo te ah hin kir zauzau hi kan duh. Kei zong ka duh tuk ve cang. Cucaah cun atu kum thong nih le kum 25 te hi cu tei van ma ri ko hna usilaw ti zong kha a thar in ka van in sawm ṭhan hna. A sau tuk cang, a tam tuk cang ti ruahnak um lo tein nunnak pakhat a pekmi hmanh nih an pek. Kan ralkap pawl hmanh nih an lung a dong lo i mipi kan lung a dong ahcun zeitindah mi hmai kan khap lai? Hi hnu hmailei ah thisen au aw nih kan hna ah fak tuk in bia a chim te lai. Kan nun ah fak tuk in rian a ṭuan tikah kan thawchuah hmanh hi kan thawchuah in kan vawleipi lamh ṭhan hmanh hi kan i phuhrun caan a phan te lai. Cucaah cun hi kan i phuhrunnak hnga lo ding caah le hi dothlennak ah ka tuanbia aa tel ve tinak ding caah hin kutsamh hi kan kut tawi hlah seh, zaanghlei cawi rih ko hna usih ti kha van sawm bun ka bia ka donghter i ka chimmi a luan a hlei a si ah khan cun ka duh fah tuk ruangah a si, kir zokzok ka duh ruangah a si ti tu kha na kan ruahpiak nak lai zong kha ka hin ka van in chim chih hna. Kai lawm. Kan i lawm, Mali, kan i lawm tuk. Okay, update neimi nih update kan van tuah ta lai. Cu khawh cu update kan van tuah dih khawh in biakku nih hla van kan sak piak lai chun Dr. Bawi caan tawi te ka van in sawm lai. Ho ta update nei? Pu Van Oh, pakhat ka nai. Antri Fam tlangpi Melbourne ummi si. Hliamtuar kan ralkap ca dollar 100 cucu update tuah khawhmi si. Antri Fam na cungah kan i lawm tuk. Kut benghnak he lawm hna usih. Siseh, si atu tan i ka kan tla aunak update hi Hakha lei zil kan man tar kanmah Vaurawng lei zil kan tar le amah Hakha sin ah khan a phan dih ding si ko le ki kan i ziak deuh mi sin paoh khan pek khawh si update kha cu a herh ning khan pek khawh thluahmah kha si ko kan van tuah ko lai i Vaurawng sin zong ah zil zong ah khan pek khawh si cun Hakha zil sin zong khan pek khawh si ti kha van chim ka van duh le si kan hi tutan biapi tuk mi si caah khan ka keimah pumpak zong hi kan i tel cio hrimhrim a hau timi kan ka lawng si loin hi cu a herh thathawhnak caah khan kan van khi a van si hmasa i herh le herh ning khan hi cu tutan hi cu biatak tein kan i tel cio ka hau mi si caah khan keimah zong nih khan zakhat zei hlan cem ah ka van hi ka bia dongh bak ah khan voikhat nak sawmnak bia ka dongh bak khan ka van thawh colh. Cucun Van Thang sinin Hakha laknak kan ret caah dollar 100, cucun kan i Vaurawng hmangin kan dothlennak caah voikhat hmanh hramthok tu tiang hrelh bal lomi innchungkhar Pu Van Kam Hakha Khuathar te innchungkhar sin dollar 100, bik ciah kai palh sual bik ciah ti lawng a rak lut le kai palh sual si le ka van remh te lai bik ciah sinin dollar 100 cu vial cu atu tiang update ka van tuah khawh mi si. Kutbengnak lawmhnak langhter hna usih. Kan i lawm. A dang update kan nei maw? Tuzan hi thawng van thanhnak si seh. Atu kha biakku kha hlasa ding ka sawm lai ka ti nain farfar ka van sawm ta rih lai nak cu farfar hi a chung le i an duh sual ah a chung le i an duh sual ah biakku kha nang kha zing deuh na si ca khan ani a chung le i an duh sual ah khan ka van sawm ai la farfar kha donghnak si ve lai. Hlasak ka far kha farfar hla van kan sak piak ta law na chung le an it kho lai. Okay, Pu Mawi kai lo. Ka lawm. Lairam kan zam tak lai lo timi hna sina. cu kan ram a har tlang lo thlu in kan bang pawcawmnak ah kan har tuk hringhran e. Mi cheukhat hna cu ram ser loin Lairam cu an zamtak Lairam dawhte mitthli he aa ṭap tawn e. Lairam kan zamtak lai lo Lairam kan chuahtak lai lo Na tuarmi ka tuar ve lai Kan nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan ram a hme, minung kan tlawm tuk e. Mifim sang le hruaitu ṭha kan ngei lo. Hruaitu cheukhat cu ram ser loin fimthiam sannak ram ah an zaam hna e. Lairam lungkuai in a ṭial. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Lai miphun cu kan si a fak, inn ṭha lo ṭha um lo, mi rum mi lian mi sang kan tlawm tuk e. Mirum cheukhat cu ram ser loin mirum mi lian ram ah an rumnak an hman e. Lairam an ṭahter. Lairam kan zamtak lai lo. Lairam kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Ka nun di a riam khun ve lai. Bawipa kan zamtak lai lo. Pathian kan chuahtak lai lo. Na tuarmi ka tuar ve lai. Lungtling tein ka tuar ko lai. Ka lawm tuk. Kan i lawm tuk farfar. Khati khan cun na chung le it kho cang lai tinak si. Tuzan. Si rianṭuan mi ramthumnak ahcun tuante thomi pawl caah cun caan tlai hnu deuh i van cawlcang hi harsa ngai i tuan deuh i caan van hman kha ṭha i siseh ti khan van si lo. Asiahcun hika hin Dr. Bawi nangmah seh caan tawite Hakha kong he pehtlai in chim duhmi na neih si cun nangmah ka van in sawm ta cu khawh cun kan kan khual lian lei ah kan van kal ṭhan lai. Asi, siseh kai lawm. I tutan kan tlangau mi hi a biapi taktak thil hi an biapi cio cio ko nain a biapi cemmi hi an um i cu a biapi cemmi topic cu tu hi Varong zong nih hin kan hawile nih an ruah ning cu ka thei lo. Keimah nih cun ka zenh ngai tutan kan tlangau mi hi ka zenh ngaimi topic a si, ka zenh ngaimi tlangaunak a si. I kan zenh rual in a biapi zong a biapi taktak mi si i tutan kanmah Chinram Lairam dirhmun cun kan dothlennak khi decisive point timi a sung a phiat bia a khiaktu ding mi dirhmun khi a si i hihi mipi kut ah um. Dothlennak cu mipi dothlennak a si caah khan mipi kut ah um. Mipi kan cawl si si le kan cawl ning in a lang lai i a hliah a lang lai i kan cawl lo si le kan cawl lo ning in a hliah a lang te lai. Tunai ka hin ral hmaisuang lei in kan Salai Hram Lian nih khan a van kan chimh cang kha. Mah kha si i a kan i fiang cang ko kha kha. Le kha tiang kha anmah lei kap cun ready an si ko. Mipi lei kap kan i ready maw? Timi hi question big question. Very very big very very serious question bak si mai hi. Le cucaah ka han kanmah tu na kan phei zong han ka tar. Kan zawn te i kan dir ko kan um ko si ahcun kan tuah hnga dingmi kan tuah bak. Minung tampi hi kan zawn te kan dir dir lo kan i hngal tawn lo le ai hngal lo man hin an tuah hnga ding hi an tuah tawn lo. A zawn te ah a dir ai hngal mi nih cun an tuah hnga ding hi an tuah tawn. Cucun mi zawn a ruatmi nih hin mi zawn an va ruahmi hna hnga, hnga zawn in an va tuah hnga dingmi khi an va tuah piak tawn hna. Cucu Lai holh i zawn ruah kan timi khi si. Kanmah zawn a chuakmi thil cu kan tuah ko. Ai fiangmi nih cun a zawn a chuakmi thil a tuah lomi cu mihrut bak an si. Cun zawnruahnak a neimi nih cun mi zawn in khan an tuah hnga dingmi kha an va tuah le cucu zawnruah timi khi si. Cucu i khi a sawsawh an si lo, a taktak lawng te an si mah hi kha. Le cucaah cun tutan hi a biapi taktakmi hi vialte nunnak atu van chim cang kha minung 40 reng lo, 46 nunnak a liam cang. Zahnih dengmang hliam kut pumtlam ding dirhmun zong an phan cang i hi Hakha lawng dirhmun in hitiang tuar a si cang i cucaah cun kan mipi nih hin ziah khua mah khua mah ram mah ti mah ram ah cun ahohmanh a lung a fimmi paoh min ai chal kho lomi kan um lo. Min kan i sakmi hi kan min fak bakin kanmah kanmah hi kan i auh i keimah ve lo bang kan i ti i zeiruang Laimi nih min fak auh i kan huat ti zong hi chim caan tampi kan nei lo caan ka chim lo le si. Hi min fak kanmah le kanmah bak hi kan min fak bak in i au si law kan tuah hnga ding hi tuah hna usih ti kha ka van chim duhmi si. Biasiphai caan a si lo. Miral chia hi biasiphai in ṭhawng tawn. Cuti khin khati khin e cun a si lai khan khan a si lai ti pawl tutan hi kan topic ah hin biasiphai kan rem lo, biasiphai kan pom lo. Biasiphai nih hin thil tam tuk an hrawh. Mi thinlung an zorter i an tuah mi mi thil tuah dingmi kha an donhkhanhter caah tutan kan tlangaunak ah hin comment chia hei ti biasiphai hei ti pawl kha cu sorry bak nan si. Chiatserhnak bia tluk kan rel lai. Cucaah cun thazaang kan chuah khawh cio nak hnga ding ah le biatak tein kan cawl khawh nak hnga ding tu ah khan kan dihlak tein kan cawl cio a hau i zeitluk zeitiang hrawnghrang ka dah thazaang kan dihlak te fonh ah hin chuah a herh timi khi hei suaisam cio u law nan hei suaisam ciam khawh lo a si ahhin cun minung pakhat nih hin zenkuan pahra cio tal voikhat rawn cio tal zenkuan dazin khat hrawnghrang cio tal na thawh lo ka thawh lo a si ahhin cun hika hi chim awk ka tlak lo rel awk ka tlak lo ti khin hei ruat ko hna so zenkuan dazin khat hrawnghrang tluk tal kha cu kan i ruah chih viar hna usih. Khakha zenkuan dazin khat cu zeizat hrawng dah si hnga ti kha kanmah hlat kan hlat cio ko si. Google than si zei paoh hi midang va hal zong a hau lo. Google ah khan kan kawl khawh colh ko i tu ahcun cucaah cun minung pakhat nih minung ka si ve ai timi paohpaoh nih khan cun zenkuan voikhat rawn keimah ruahnak ka ruahmi ah dazin khat cal khat cu ka thawh ve hrim hau timi lungput he khin tutan ah hin cun rak i ruah chih cio hna u sih. Kan hna chiat viar kan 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 i au hnawh lai ka timi ka, ka ti ka si. Kan Bible chungah Mathai 33 33 chungah khin kan hmuhmi cu an ngaih ve len ko nain an thei kho lo. an thei lo ti si. Kha hna pawl kha hell tla ding an si. Tutan zong ah hin hehchat ti kan au ko lai. Au khawh cungmi vialte nih Lai holh Lai bia a theimi paohpaoh nih thei dih hna seh tiin tlang hi kan au lai i a herh tiang kan au lai zeicang kan au lai kan thei lo. A hna chet lo a hna chet taktak lomi paohpaoh cun thei dih hna seh law a theimi paohpaoh nih cun an theihmi ning khan mah le zawn cio khan ṭuanvo rak rak la hna selaw rak i hmaithlak hna selaw an tuah hnga ding kha rak tuah cio hna seh. Ka ti kanmah le kan zawn cio kan tuah hnga ding kan tuah khan cun hi atu kan au hnawh chan hi tlam a tling lai i kanmah Lairam Lai miphun Chinmi Chinram Chin miphun kan sinak hi ah hin Pathian min chal in khua le ram min chal in kanmah pumpak cio min chal in khua a sa ngammi kan si ṭhan lai ti kha ka chim duhmi si. Kai lawm Pu Mawi. Hmm. Kan i lawm. Siseh, uh, khate khan kan van chim cio lai. Pu Van ka van in sawm ta duak ve lai. Zeicah cun hika hin uh, Salai Hram Lian kan pu simi tuzan kan khual lian hi kanmah kan van dih bakin amah kan peh thluahmah lai. Amah kan peh thluahmah lai i a dongh tiang kan peh lai caah khan uh, sawmnak na siaherhmi te caan tawi te van chim ve ta law cu khawh cun biakku a sa ding rak i tim ta rak i tim te. Hello. Pu Mawi kai lawm. A tawi a tawi kho lo men. Zeicahtiah tuzan cu sau deuh zong ṭhu ko sih ti ka duh. I tu, uh, nihin kan tlang au hi February thla kanmah lei cun ni ruk si. US lei cun February thla ni nga si. Chinmi nihin kan dothlennak ah hin final final kan au zong a si kho tiin ka ruah caah atu hi kan caan hi uh, February thla ni ruk hi ka thih hlan lo i philh lo ding ni Rungtlang operation ca au kan thok ni a si ti khan ka ruah i a biapi tuk. Nihin ah hin tuan ah kei cu ka chim lengmang. Nihin kan dothlennak ah hin Kawltung hram ah kan i celh. Anmah lei Kawltung hram ah khin penalty area ah kan i celh tiah ka ti lengmang mi kha si i cucu nihin ah hin kan phan cang. Pakhat te tuchun ni ah Khrihfa kan si i zumtu kan si i ral cu kan do, teinak neitu cu kan Pathian a si tiah kan pom. A chim zong kan chim. Kha nihin Chinmi kan dothlennak ah hin nihin kan dirhmun ah hin teh CB kan timi kan unau hna le AA fonh in an teimi phun khat. Chinland ralkap timi kan teimi phun khat phun hnih in hei chia u selaw nihin ah myone pakua chungah pasarih pariat uh, paruk tei in a um cang. Myone pathum tang ti u sih. Hi vialte ralhrang Chin ram chung i kan dawimi hna an ṭianmi hi Pathian program a si hnga lo maw ti hi ka ruat. A zeiti lam i kan kan tei zongah ralhrang kan ram i an chuah paohpaoh kha Pathian program a si tiin ka ruah caah kei cu kai lawm tuk. Cucaah cun atu cu a tang a tang cangmi cu Chin Pyine Naypyidaw, Chin Pyine, Chin State, khualipi Halkha a tang. Cu hlan vialte tlang kan au ah nan theih dih. CDF anih ca CDF anih ca timi kha he tiah kan au. Kum hi vial kan au. A phunphun in kan au. Nain nihin i kan aumi hi cu CDF Hakha ca timi khi si lo. Kan dihlak ralkap ca kan khualipi Chin State kan khualipi kan CTP ralhrang laknak ding le ṭhawlnak dingah kan aumi si ti kha kan mipi zong nan fiang lai ti ka zumh i keimah ka pom ning zong cu si. Cu chungah rian a ṭuantu nih khan an tawlrel te lai. Cucaah cun hin hi a biapi tuk. Penalty area kan um cang ka ti kha anmah lei Kawl hram ah atu hi kan i zit lio si i khualipi lak a si cang caah hin cu hlan i kan au tawn ah Matupi operation, Tilim operation ti bantuk. ṭaihpuai kan thok bak i kan aumi ṭhohpuh sawsawh kha a si ti lo nihin cu. Cucaah cun timh ciammam tein Chin kan khualipi timh ciammam tein lak a hauh caah kum hram thok bak in kan i sersiam a hau. Kha ruat u, nihin ni kum li chung kan raldohnak ah zungthluk ah ah paam lungping naih lungawng ti si. Atu te kan i thok lo ahcun raldoh ning kan ralkap hna nih kan ralbawi hna nih raldoh ning strategy suai awkah an i laklawh. Kan neihmi hriamnam hoih in le kan minung hoih in strategy zong kha suai a hauh caah atu tein timhlamhnak ṭha tein kan neih a hau. Tanghra kan awnnak dingah tang cheu in dakaw kan i timhlamh cu. Bawi kan laknak dingah tang cheu in dawh kan i timhlamh cu. Cu bantuk cun nihin ni kan dothlennak kan khualipi ralhrangpi Chinpi ne kan luat khawhnak ding kan i timhlamhnak ah hin atu in a donghnak a tangmi Kawl va sutnak ding ah atu bak in kan i timh a hau. Cucaah cun ahohmanh kan luat la lo. Ahohmanh luat hlah usih. Kanmah vaurawng zong Pu Thawng nih chim cang kan thawh lai. A herh ahcun cuzat in ti hmanh khi a tuk in kan i tuk caan a si. Cucaah kei ka hmuh ning te cu atu kan aumi a dongh hin cun vaurawng zong hi ai lim te lai tiah ka zumh. Cucaah cun kan thok ni hi February ni ruk hi ka tuanbia ah ka caah a biapi tuk i ka chiahnak ka si. Cucaah ka u le ka nau hna, kha tlang a chuak deng ko cang a ti nih van ti hna seh ti rai se lo kan dihlak bak in tlang hram bak in kan i thok a hau. Khualipi cu a himnak ding le inn le lo a himnak ding le minung kan himnak ding caah thalo in tei a hau. I tluk ruan ran cun kan ṭet tuk lai. Tam tuk kan liam lai. Kan inn kan lo kan Halkha khualipi inn le lo nih a theih tuk lai. Cucaah cun timhlamhnak ṭha a ṭhat khawh chung ṭha in kan i timh i ṭhalo bak in kan tei hna a hau. Cucu caah cun atu tein kan thok a hau i Halkha i ka u le ka nau hna lau hlah u. Rung operation nihin ni Vaurawng tlang kan au tikah hin lau hlah u. Nan um tawn ding te khan rak um ko u. Timhlamhnak tu kha kan chim duhmi a si. Cucaah cun ka u le ka nau hna a donghnak bik ah kanmah tein khuakhan lairel khi kan herh tuk cang. Kha NLD chan ah thonghnih hlei nga in thonghnih kum 20 tiang NLD nih an kan uk. Lai cozah cu Laimi kan si kan ti. Farfar nih hla a sakmi te kha kan tuhmawng hna an ṭiam dih cang. Kan tiva a ko. Thesaram kan hluan. Kha ruat hmanh u. Halkha khualipi ah Timit Dam an rak tuah. Halkha khualipi tiin kan di a riam ve lai kan ti lio ah kha dor khat tal a chuak maw Halkha khualipi ah cozah pakhat nih kum nga chungah a tuahmi ah Halkha ti dor khat tal a tla maw? Cucu holhnak kan nei maw? Kan nei lo. Rianṭuantu Laimi kan si an ti nain lutlaitu kha miphun dang an si caah anmah zong an holh kho lo, kanmah zong kan holh kho lo. Cu dirhmun in kan luatnak ding ah hin atu February thla ni ruk in cu kan luat khawhnak ding timhtuahnak atu kan thok si. Cu chungah cun kan dihlak i tel a si. A dengmang te kan si. Cu hlan vialte kan ram chungin ralhrang an kalnak hi kan Pathian, teitu Pathian, teinak a neitu Pathian hnatlaknak a si tiin kei cu ka pom i cucu kan dihlak in kan chawva kan neihchiah an ṭang hna usih. Minung thazaang a tuak kan ralbawi nih a kan chimh cang. Minung thazaang an tling. Zahan ah debate kan tuah. Hriamnam a biapi thazaang timi kong kan ceih. Kha thazaang a biapi a timi kan si, kan um. Kha thazaang a za in kan um cang tiah an kan chimh cang. Atu zeidah hau? Hriamnam a hau. Cu hriamnam cu zeitindah a chuah? Minung thazaang in a chuak. Cucaah cun na tha nau hlah seh, na tha van chuah. Hriam caw sih, kan ralkap thazaang a zan kan nei cang. Cucu nihin ah hin thinlung dihlak kekkuai taktak in kan hram thok ni a si bantuk tein nan sinah sawm kan duhmi hna si. Siseh Pu Mawi kha ka bia sau pah ko. Kai lawm. Tha tuk poi lo Pu Van a tha tu zan he biapi i atu nan nan ti cio bantuk in khan Hakha kan Hakha aa lim tik in hin cun rian lim pakhat rian pakhat lim ah a cang ding khi si ko cah khan kan i focus cio dingmi keimah zong hi hi ka focus bak ve Hakha timi hi tu ahcun thil dang tampi kan lim cang thil dang tampi rian kan tuan cang kan i tel cang atu cu Hakha focus nak bak ah keimah pumpak hrim zong hi keimah zong hi Hakha Hakha ka ti khawh Thantlang ka ti khawh atu cu biatak tein Hakha lah nak ding hi cu focus bak in ka kal lai timi hi keimah zong kaa seh chih ve mi kha si a biapi taktak mi kha si kha siseh cuti a si si ahcun Biakku thla van kan sak piak ca law cu khawh cun hi ka hin kan khual lian lei lawng kan khual lian lei ah kan van hoi cang lai. Hello, Pu Mawi, kai lawm. Atu i ka rak sak ding mi hla hi cu hmun cu timi hla kha ka sa lai. Zanlei nu a phen khawh lomi. Siseh kan i lawm tuk biak ku. Atu kha si a zei vancung lei kha na van kan kai pi i vai a zei maw caan ah mi cheukhat nih ka bantuk vancung lei ah kan kai pi van tian van i nuam ngai lai. A zei bantuk dirhmun si hmanh ah Pathian lo in hin zeihmanh kan tuah khawh lo. Cun kan kan zeizong kan zei thil kan tuahmi paoh zong hi a dih donghnak taktak ahcun Pathian hnatlaknak le Pathian khuakhannak lo in tlam a tling khomi pakhat hmanh um lo in hi ka hmunhma ah hin zei bantuk a si zongah Pathian hla thangṭhatnak hla an kan sak piak tikah Pathian sinah lawmhnak bia chim cio ko hna usih i lawm hna usih. I Pathian lo in minung hi zei tu zan ah vaurawng i tlang kan au len mi zong hi Bawipa hnatlak lo ahcun santlaihnak a nei lai maw? Cucaah Pathian hnatlak tu hi a biapi mi si ti kha. Cute on te cu ka van lei ta kan i lawm tuk. Mah na hla sak mi kha tuchun na YouTube ah ka rak ngaih. Na hla ṭhing pawl kha ka zoh ka zoh i tuchun ah tu na sak mi kha na hla in fung nga hrawng ka duh mi um patak te ka duh kun mi pawl ke mah na hla pakhat te kha tuzan na sak mi hi aa tel. Okay, kha kan i lawm. Asiahcun hika hin kan khual lian kha biahalnak phun deuh zong in ka van chim lai i aa pe biahalnak ai ngai ti kha si loin i atu ah Chinram chungah ralhrang umnak hi a dih deng hei ti ko sih. Pathian nih a kan zaangfah ahcun Kate ka van tan tala Pu Siang kha update tuah ding caan an pe tal tha la dah ka ti e. Nei lu dah Si maw? Okay kha. Mm, zem lo se. Ca group i ka rak tar mi te khi si. Hmm hmm. Te kan hika keimah sinar ka mi khi te ngun chum lian kheng lot timi kan naupa nih kan dollar zan hi rak rawn timi te khi si. Ka lawm pu boy. Na na van si. Siseh, biatak tein sawm nan hau. A rak zohtu dihlak tuzaan ah minung 50 tel nih cun van pe kho law ṭha tuk hnga. Kha ti khan zaang kha ti. Ima zong van tenh ta lo ning la mu. Update bo okay van tenh ta. Oh. Hi an philh sual la le. Kan nau hnawh chan cem mi hi update tuah ding tampi nei hi si. Le kha ca khan rak kan zoh sawh hlah u. Kan hna a cheh lo le kan lung a fim ko ahcun timi kha tuan deuh ke cu ka chim cangmi ka si. Le Ramhmung sinin Hakha lanak ding kan ret caah mu tu kan ret kan ti mi hi hi cheukhat kan i lak lawh lo ding ah khan mu kan ret khi si kan ret cu kan i fiang ko lai khi rak neih chung rak i damh chung a hau mi khi si cucaah cun hngep ngap ti phun khi a si lem lo ka te kha cheukhat cu vei phun dang ngai a ruat kho mi zong kan um caah khan Ramhmung dollar 100 Cun Jordan Lian Bik family Hakha Khuathar sinin dollar 100 kut nak lawmhnak van an tan hau sih. Pu Vang te van pe law law hi. Alo kha van pe law law ni. Oh. Lo si. Nizan atu i rung operation kan au hlan ah khan Pu Kan Min tinam nih a rak thawhmi kha atu rung operation ah hin ka van ṭhial. Oh, mah kha a si. Cun nihin hi ani khatnak kan au a si i zakhat in kai thok nihin zakhat ka thawh chung ve ah. Na lawm tuk na lawm tuk Pu Van nang bat cheu. Siseh. Ke cu thai double deuh in ka ti te la. Kan ngiat hna lai le nanmah nak tam deuh va kan thawk aa zuam te la. Siseh, Pu Van. Nang ian se nang ian. Ngian na kan nanmah nak i tlawm te tam deuh te ka thawh te la. Kha siahcun atu ah ka van peh lai. Ralhrang hi van dih ko hna seh law cucun Hakha zong hi van hla ko van la kho usih law zei bantuk in dah kan i ṭhithruai ning cang le atu Kawlram pumpi kha van tlamtling rih hlah seh. Ralhrang thiang rih hna hlah seh. La Chin rampi hi van i la kho usih law cu dirhmun ahcun zei bantuk dirhmun in dah kan dir lai timi te kha a tawinak zong in na van kan chimh chih te lai i cucun atu i hi rung operation kan ti lengmang mi Hakhalahnak ca i timhtuahnak kan hon neihmi chungah hin atu ah a tlangpi in zenkuan ti bantuk kha kan hei ti ko i Pu Thawng nih cun ting hnih tal kuan hi ting hnih tal kan hawl a hau e ti le Ting hnih hi kan va hawl khawh lai kha ka hei zum lo pin ah khan a tam tuk deuh men la ting khat za ko lai ti hna kha ka hei ti la kuan hme mi mu. Hi khati bantuk tete khan kan saduhthah kan i timhlamhnak hi target deuh kan nei kho lai maw kan nei kho maw ti bantuk tete zong kha van in hal pah chih ka duh. Siseh. Eh, siseh Pu Mawi. Ah, si na chimmi kha a pakhatnak kha cu vei kha si ral tai hnu zeitindah kan um ṭhut kan i ṭhithruai te lai. Hakha cu khualipi si fawn cunin Lasu te hna le Nawngchu te hna le a dangdang zong cu vanlawng hna va thlak lengmang i ral kong in si ah cunin kanmah chung mizapi i ṭhithruai zohkhenhnak le cunin kan ramkhel kong ti bantuk thil tampi kha a va pehtlai te. Khakha vei i atu i biakku i a sakmi cu hmun cu timi te kha kan hnulei zong ka rak request bal cang i kei ka uar ngai dothlennak ca hrim ah mah hla te kha i caan tampi ahcun te nihin i kan harnak le kan temtuarnak vial lawng te hi kan cuanh ahcun thilung a dong tha a ba sinatein kan tai te tik i lunglawmhnak nuamhnak ding ca kan miphun luatnak khi kan ruah a si ahcun nihin kan harnak he khi thil pipa a si lo cikhat a si ti khi ruah khawh a si. Mah cucu atu i biakku sakmi cu hmun cu timi kha mah kha ca khan a sullam ka ngeihter ngai i hika hin voikhat hna zong October ni li kha Thantlang ah khan ni CB ban le NLD te hna kan luh hnawh ni kha si jet fighter nih a rak kan rat hnawh i naih tuk in a kan kah tikah minung tam nawn te kan liam kan nih CDF Hakha zong pahnih kan liam i khi kan ṭakhuai pakhat bak ah khan ruak hnih an i tong i pakhat kha cu tuan ah a liam ti kha kan theih i pakhat kha aa khawng i ti si i fak ngai tein aa khawng i mah cucu pakhat kha ca kha ruak kha kan tawlrel lio ah vuinak le kalpinak kan tawlrel lio khan pakhat kha a liam ṭhan ti si anmah ṭakhuai ṭhiamṭhiam si tikah khan Amah ṭekhui kan ralkap pawl kha an celh bak lo i an ṭap thluahmah kan dihlak tein kan mitthli hi tla i mah cun in zei si khom ah tiah biakinn chung kan auh dih hna i thazaang peknak kha ngei ding kan si. Aho hmanh hi bia kan chim kho lo. Kei zong hi ka dir lai i thazaang ka pe hna lai ka ti ah hin ka mitthli tla tuk i ka aw zong hi ka chuah kho lo. I cuticun sau nawn te kan um hnu ah i thazaang ka pekmi hna cu Biathlam chung ta khi ka rel i ti van thar le vawlei thar i Pathian nih ser a timhmi kong kha a si. I atu kan dothlen hnawhchan taktak le nunnak kan pek hnawhchan taktak khi van thar le vawlei thar, ram thar le miphun thar i a luatmi za a longmi khi a si. Khikhi kan cuanh lo a si ah khin cun nihin i i kan fahnak le kan harnak lawngte kan cuanh i kan ralkap hawi zingzan kan ihṭimi hna an nunnak a liam i zingzan i kan um ṭhutṭimi hna nih an kan kaltak tikah a hlei tein ṭakhuai pakhat ah i vei zingzan umṭimi bak an liam tikah khan an temtuarnak kha fak tuk. Kannih hi ṭakhuai pakhat ah khin ruak thum voikhat kan i suan a um bal. Thong ni 23 May ni 29 lio i CDF ah khan minung pakua bak kan liam CNA pahnih Lungkhar tlang lei tan ah khan i kan ṭakhuai pakhat bak in minung pathum an i tel i i hmunkhat bak ah ṭakhuai ah kha bantuk i ruak thum chiahnak hmanh khi hmunhma khi rem khi um lo. I cu tluk fak cu kan rak tuar bal ve i ṭakhuai pakhat bak ah kannih kan ṭakhuai pakhat hi minung 50 60 hna an um i i mah an i daw tuk hna chungkhar pakhat bak an um kha bantuk chung i pahnih te hna pathum te hna an van liam bak khan cun a fak khun tuk i i thazaang ka pekmi hna cu kha bantuk kha si atu ah kan miphun vialte si zong ah te kan dihlak te nihin i kan harnak le ke kan tuarnak lawng te kha ruat loin kan tuar hnawhchan kan har hnawhchan i ram ṭha i miphun a luatmi khi kan cuanh a si ah khin cun nihin kan temtuarnak vialte hi temtuar intuar a fawi i cu ca cun biakku i sakmi cu hmun cu kha ka uar ngainak kha si i mah hla te kha tuzing zong ka van kan sak piak i keimah zong thazaang ka lak pengnak si ti kha si i khi vei te tik ca khi atu i a pakhatnak in a van chimmi kha si tikah khan mah kong hi tampi hi kei ka lungre a thei tuk lo i hika hin kanmah chung zongah hin kan i ti pah tawnmi cu Hakha hi lau si lo zeitin eidin kong mizapi eidin zong kan ngei kho lai maw? Lampi kan phit hna seh khoikan dah eidin kan lak lai mi vialte hei ti le mei kong ti kong zingzan i chiti le ngapi le ke cite le hmanphek pawl kong hmanh ah ti te hna zong kha tampi kha a ra tu hi Hakha lak ding kan i timh tikah khan te i kha pawl vialte biahalnak zong kha ka ti tawnmi hna cu a ve ah mah kha cu i amah tein a ra te ko lai i atu ah hin ruah cia timh cia awk zong ah kan thazaang zong nih a phan hlei lo. Cucaah cun a laknak kong tu hi buaipi ta hmasa hna usih. Lak hmasat hlan ah kha pawl kong tu buaipi lungdongh phun in nan um ahcun a si kho lai lo. A laknak kong tu buaipi ta hmasat hna usih tiah a pakhatnak ah hin ka hei ti tawn hna. Cunin a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu vei khi kei hi vei ah ka keimah tu keimah ka takthur hi cu ka rem tuk lo ka kholh i asinain thil hi a thar va hruk ṭhan ke a thiangmi theng va ti khi ka hmang lem lo ka hruk cia zong ka hruk tawn i an ka ti tawnmi cu i kholh ṭung i thil naa hruk ciami hruk ṭhan ca paam tuk an ka ti ah keimah ka thian ko ahcun in ka thil thur kha cu a poi tuk lo thil zong hi suk tuk cu a ṭet lehlam ka hei ti hna i cu bantuk cun ralhrang an thian cang hnu hnu paoh kha cu vei ah Hakha siseh Chinram siseh kan i ṭhithruainak le vei kong kha cu a hlun kan i hruk pek a thar kan i hruk pek kan ngeih cia thiangmi kan i hruk pek a zei bantuk a si pek ah khan buai pi tuk cia ding a si lo amah caan tein a ra te ko lai ti kha kei cu ka hei ruat ti te i a biapi khan cun Chinland Council kan ser cang i Chinland cozah zong i ka timi hna cu kan minister pawl zong kha Hakha hei la usih law Hakha zung ah nan rak ṭhu ngam ko lai lo maw ka ti kan ṭhu ngam tuk an kan ti i a ṭha ngai kan hei ti kanmah zong cu rung operation kha dot thum in kan ṭhen a dot khatnak kha cu ralhrang thazaang chah si a dot hnihnak kha khuapi lak si a dot thumnak kha khuapi uk si i khuapi uk kong ah khan kan ṭialmi cu Chinland cozah he Chinland Council he rian kan ṭuanṭi lai ti khi si. Kanmah duh ahcun Hakha hi Chinland Council Chinland cozah ca zongah khualipi si rih sehlaw Chinland cozah zung zong hi Hakha te ah hin ṭhuto kho hna seh ti kha kanmah cu kan duhmi si. Anmah zong ṭha tein bia kan ruah tawn hna i khati te khan kan kalṭi lai. Kanmah zong Chinland cozah le Chinland Council cah hin hnahnok luri si lo khin a dirkamhtu kan si lai. A ruang cu Hakha cu khualipi kan si ve. I Chinram huapi ramkhel kong a si ah raltainak kong a si ah i ṭhithruainak vialte ah hin a suttung pakhat kan si awk si ti lungput khi kan ngei peng. I cucaah cun Chinland cozah he ṭha tein rian kan ṭuanṭi lai i Hakha khuapi ah ṭhutto cawlcanghnak kong siseh Chinram huap ca khuaruah tuaktan lairelnak kong ah siseh i kan kal te lai ti kha atu i kan rung operation i stage 3 kan ti ti stage 1 stage 2 stage 3 kan ti i mah stage 3 caah khan kha bantukin khuaruahnak le timhlamhnak te cu kan ngei ko ti kha te mah kha a pakhatnak ah ka van chim ta duhmi siseh law a dik thliar le cu ti setin ti tu kha cu van chim kha a har deuh i ti i mah cu cun vei kha atu i a um, a pahnihnak na van chimmi kha pu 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 Mawi zeidah van si cu? I timhtuahnak i timhtuahnak hi zei detail kha si loin khin zeitluk ṭhawng dah kan i timhtuah a herh timi kha si ko. Eh siseh ṭha tuk ma kha atu hi ve ah timhtuahnak he a biapi tuk ti kha kan van ti atu zong cu nang mah na van chimmi zong cu timhtuahnak a biapitnak kong si ma kha kha ka lawm ngai. I tuan zong ka chim cang Chin miphun hi timhtuahnak le kan daithlang a theipar zun lei tu ah khin kan buai i timhtuahnak he a biapi deuh i i lobi te tuah i theipar tampi zun ah tim phun khi kan si kan nih hi i ṭhuthmun in bawmchantu ra hna seh van in kan herhmi rak tla seh ti Jehovah Jireh phun kha kan zumh dan khi a let telam si Jehovah Jireh kong hi biatak tein ve ah i cawnpiak hau khin kan um. Evangelist tampi, pastor tampi, zumtu tampi Jehovah Jireh kan i cawnpiak ning zong hi a si deuh tawn lo. A ruang cu kan ṭhut sawh kan to sawh kai a ni kan ka chung i rawl rak tlak ding phun khin kan zumh sual tawn i ti. A taktak ahcun i timhlamhnak le kha bantuk i hi biatak te amah Pathian bochan bu te cawlcanghnak lei kam tu kha i a si deuh i i cu bantuk cun atu hi kan nih hi zei kan ti hnga tuan ah ka chim cang bantuk kan raltuknak kum li chung kan raltuknak voi 342 kan raltuknak vialte phu dang he kan ral tuk ṭinak vialte cunin vei vialte kha kan kan zoh ṭhan dih ve kan zoh ṭhan dih ve i tactical analysis ti tactical analysis kha ṭha tein kan tuah dih kan tuah dih i a hlei tein uh, veitiang kha taingen taingen kha breaking point ah kan nih kan ruahmi kha si taingen hlan vialte kha cu tam deuh kha vei rak si ralhrang convoy pawl ti si cawng pawl rak si ma cu cunin ri kha kan nih kan rak i tel lo an kan sawm lem lo e ma cu cun Lailenpi kan rak i tel lo i rizua tu khan kan van i tel i kha pawl sakhan meeting tete kha van i peh ziahmah i ti ma di khan in ta bungzung si bungzung kha kanmah archuang tlang operation kan timi kha si te CNA CS kha kan sawm i amah comment in bungzung kha kanmah inntek ṭuanvo laknak bak in kan lakmi kha si. I ma cucun taingen kha aa pe i mah ah khan breaking point te ah khin kan ruahmi cu taingen kha si. A ruang cu taingen ah khan zei hi dah challenge thar kan ngeihmi a um ti kha kan van zoh tikah khan challenge thar a chuak. Ma cucu nan theih ciomi si bangka ṭha kha si cang. Bangka ṭha si i mah hnu khan cun taingen di khan cun Tonzang lei kan va kal kha si. Tonzang lila zongah khan building ṭha kha kan challenge a si colh cang. Ma cu cunin tilim operation Matupi kan pe Matupi tu cu khi a a cawh hnok ngai a complicate ngai a ruang cu ramkhel thil zong tampi aa tel tikah khan te kha pawl zong kha kan van zoh chi tai Matupi tu khan cun khi political issue kha tam ngai te aa cawh choroi chih i atu Thantlang zong kan van tilim operation 4 kan kal tik zong ah khan challenge kan ngah ṭhan mi kha kha bantuk kha ah khan vei ah political issue kha cu um ti lo ani tu kha cu vei tu deuh kha si building ṭha ṭhiamṭhiam kha si i ti bantuk pawl cunin i tactic tete ti i kan luh hnawh ning kan kah ning i ti bantuk te hna tactic pawl zong kan zoh tikah khan kan nih cu conclude kan tuahmi cu a biapi cun vei kha si ko timhlamhnak a hlan kan te timhlamhnak te Cunin kan nam te tikah hin tactic a biapi biuha te kha ti tactic a biapi ti kha bia kan funmi si i cu vialte cu ṭha tein kan tuah i kan nih hi ral kan tuk paoh zongah hin nihin tiang hi ralbawi vialte ṭha tein meeting kan tuah ta peng i tactic kan suai i mah kha khan hitin sisehlaw ṭha lai ti kha ral sining zong kan zoh tikah kan suai mah hnu cun kan ralkap vialte kha kan fianter dih hna. Kan fianter dih hna i i nan nan nih cu zat hika hin nan kal lai cutin a si lai khatin a si lai an nih cutin si lai ti kha anmah rian siseh cun an hawile rian siseh an dihlak te kha fianter ta dih kha kan nak kha kan tuah peng. A ruang cu nunnak thap bak in ral atu ding an si. Zeidah ka tuah lai? Ka hawipa nih zeidah a tuah lai? A hnulei pawl nih zei an rak tuah lai ti thei lo i nunnak thap i va kal u law va kap u ti sawh menmen kha kan nih kan duh lo. I cucaah cun ruahnak chuah nan duh si cun chuah u. Cunin khi hal nan duhmi um si cun hal u. Thei lo le lungpiang lo le nan cohlan lomi thil khan nunnak thapter kan in duh hna lo ti kha kan nih cu kan ti pengmi kha si i i cucu kan i timhlamhnak le tactic kha a biapi in kan ruah i Pathian nih kan umpi te kei vang zuan zong nunnak liam um lo te bakin kan lak. Tlang voi kan lak zong nunnak liam um lo te bakin kan lak khawh. I cucu Pathian umpinak le mizapi dirkamhnak thawng na si. I cu chungah cun i timhlamhnak a hlan kan i timhlamhnak kha kan ral teinak cunin kan nam lai tikah tactic ṭha tein suai ti i nunnak a thapmi kan ralkap vialte lungpiang cikcek tein cohlan dih i ṭha te i ceih ti i kal ti kha coordination a ṭha ko cu cooperation a ṭha i bawlung kan chuih i a hnu a lai a hmai a kawl bawh tiang kan dihlak te khi kan ṭanṭi thiam i teamwork kan ngeih lawnglawng ah bawlung chuih cu tei si a hmai kalmi lawng i in ral tei a si lo a lai um lawng in ral tei zong si lo i kha bantuk kha si ca khan kha pawl tete kha si cucaah cun i a tawinak in chim ahcun vei ah hin ral teinak ding ca hin thil pathum a tumtlang in a tenek a tampi lakah te a tumtlang in kan dihlak te kan ruah ding ah a biapi mi cu zeidah si ti cun a pakhatnak kan ral kong si. Kan ral kong hi kan hngalh bak a hau. Zei bantuk in dah an si, zeitin dah an um ṭhut ning si, an cawlcangh ning, an umnak hmunhma zeitin dah si, an thazaang dernak ṭhawnnak zeidah si, an i ṭhithruai ning le vei vialte zong kha kan theih dih hau. I ral kong kan theih bak a hau pakhatnak. Pahnihnak ah kanmah kong, kanmah hi tah zei bantuk dah kan si, zeitluk dah kan si, zeitluk dah kan tuah khawh, i ti bantuk kan ralkap hna zong zeitluk dah an ral a ṭhat an thinlung ke an ruahnak an taksa an ṭhawn an der an zeizong vialte zong kha kan theih dih cikcek kha a hau. Cunin ke a pathumnak ah khan cun civil consideration te mizapi zawn ruahnak kha si. Hi kan raltuknak nih mizapi ca ṭhathnemnak maw chuah fahnak dah chuah. Hi cu cu cikhat ca maw si caan sau ca maw si cun hi nih hin zeitluk in dah mizapi cungah impact a ngeih lai ti vialte zong kan ruah i cu pathum cu buaktlak in kan ruah ṭi thiam hnu ah khan cun a phi chuak ko cu. Cucaah tu hi Hakha laknak ding caah hin kan ral sining hi zei bantuk dah si? Kan hlah dih cikcek, kan hngalh dih cikcek. I kanmah thazaang, kanmah kan sining ta zeitluk dah si? Kan i zoh. I cun kha mizapi cungah zeitluk in dah ke impact a ngeih lai? Mah pawl kha kan kan zoh dih cikcek i mah chungah cun ral kan tai ṭung i mizapi caah impact negative impact mu fahnak harnak a tlawm bik mi zeidah si lai ti kha kan nih kan ruahmi si. Cucu kan tuah khawh nakhnga ding caah khan kan i timlam. Kan i timlam i cu kan i timlam tikah cun kanmah minung kan i timlam a hau, hriamnam kan i timlam a hau. I cu bantuk in raltuk ṭinak kong le phunphun kha kan i timlam ṭi a hau i i cu chungah cun vei zong ah khan taingin taingin kan ton dih bak khan meeting kha kan nih kan tuah kha si mah cun ṭha tein vei ah review kan tuah tikah khan i kan 2 kg bomb pawl nih hin ral hi a tai ti lo hnahnawhnak cu pek kho ko na te ral a tai ti lo i cucaah cun bomb ngan kan hau bangka basta te hna kan hau ti pawl kha ṭha tein kan tuah dih i atu Thantlang CDF zong kha ukte zong kha ṭha tein kan i chawn. Kan nih explosive production ti bantuk le project kan ngeihmi pawl kha kan plan tiang kha ka piah ṭha tein kha kan nih a thok ding kan si caah kanmah lawng in kan tuah si cun kan rau deuh lai. Nan nih hi Bungtlang hi ve ah a um cia cang i nanmah he join in kan tuah si cun nan nih nih hi pawl hi pawl nan tuah kan nih kan tuah lai an ti lai i a rang deuh lai i tlamtling tein hi pawl raltainak kan herhmi kan ngei lai tiah ka ti. I kan nih unau kan si kan biaruah zong khi capo hna in kan i ti pah kan i ti hram pah i ti i ukte hna nih cun ve ah sekam tu tiang hi zei ngaingai dah nan tuah khawh bal tiah khan a hei ka ti capo biatak khin kei zong nih aw tu tiang na tuah khawh mi hnu cun na tuah khawh mi nih cun hi hnu cu ral a tai ti lai lo hen cu tiah khin ka hei ti ve i i kei chim duhmi cu atu Thantlang Tilim Operation 4 kan thok tik zongah kan tap kan tapnak cu tainge nih kan challenge kha si ko cu kan keimah ka hmuh ning mu atu tiang zong ra kan tai khawh lonak kan tapnak cu kha bantuk kha a si tikah mah kha kan tai khawh nak hnga ding ca te kha i a biapi cun i timh a hau. Cucu timhlamhnak kan timi ah khan vei sawh kha a si lo a facang le a eidin kong sawhsawh kha si lo facang le eidin le herhai si ai cu a chuak te ko lai a um cia dih mi si asinatein ke khap aw kha pawl kha cu kan va cawk kho a um mi pawl kha ti tangka um cun kan cawk kan lak lai kan thiar lai natein atu kan ral tainak hi a um cia mi cu si ve ko kan herh mi hi ruang cu company mek cia tampi ram tha tha nih an chuah mi tampi na kan va caw kho ma ti kan caw kho ti lo mah ca cun kan ser a hau i kanmah nih ser a hau mi pawl an si cucu timhlamhnak ding ca khan a herh ngai mi si tikah hin tangka tampi herh kha bantuk pawl kha ti i atu hi kan nih hi kan project le vei pawl vialte hi i ve ah hika hin lua hlin in kan GS nih hin a hruai i tlam a tlinh ngai atu hi kan percentage cun tam ngai te kan success cang 70 80 kan success cang cun cheukhat cu a technology kan success na tein a material kan zal kho rih lo hei ti bantuk te hna kha an um i te cucaah tuan ah ka chim bantuk khan Hakha hi i mizapi cungah negative impact tlawm bik a khualipi zong rawk lo te ral tei ṭung ding in saduhthah timhlamhnak kan ngei i cu bantuk cun na duh ve ko a si ahcun na chawva rak chuah i na tangka kan herh bikmi a si ko i cu bantuk i tangka na thawh khawhnak ding ca khan kannih nih biachim kan thiam lai lo. Atu in zeitluk ka chim zongah na rem lo phun ka chim khawh men cu. Sinatin a herhmi cu a herhmi si ko a chim ka thiam lo zongah mu na lung kan thawhter lo zongah capo biatang ka chim tawn atu pau dothlennak hi pau dothlennak i bank bank cu lungthin a si tiah ka ti tawn. Kan lung a thawh a si cun kan pek i makhan a kal thluahmah kan lung thawh lo cun kan pe duh lo a zor thluahmah ko cu. Caan tampi ahcun ti i kan hawinu pakhat nih timi cu. Chin miphun hi tlangau hi zumi tlangau phun in dothlennak tuah kan hauhmi hi cu zaangfak ngai kan si tiah a ti. Cucu ka ruah bal ka rak ruah bal lomi si. Mizapi zong hi ti tlangau i chimh chom le auh chom in ti zingkhat lungthawh le zankhat lungthawh men in dothlennak ah kan pek i kan ṭuan tikah hin ralpi tei ding hi a hla ngaimi hna khi a lo tawn. Sihmanhsehlaw mizapi dothlennak si a ṭha ko. I ṭha tein khua kan ruah i timhlamhnak ca khan kan pek cia hna hau rak pe cia u. Cucu kan ral teinak ca si lai ti kha atu i Pu Mawi timhlamhnak kong na van timi te kha khi ka van chap chih ṭhan rih. I a herh tuk mah te kha a biapi bikmi si i tei khawh ding ahcun kan i timhlamh cia hau ti te kha van nolh ta chap ka duhmi si Pu Mawi ka lawm. A ṭha tuk. Kan i lawm tuk. Caan le kar ah update kan nei maw? U le pawl, hawi le rualpi pawl kan nei lo. Sun thaizan le kan nei lai. I hi tlangaunak hi kan peh thluahmah lai. Kan peh thluahmah lai. Herh ning in cucun hi Hakha lak khawhnak hnga timhtuahnak ca hin a phunphun in timhtuahnak kan nei lai. Zeicahtiah cun kan i hmaithlah dingmi mah lawng hi tang cang. Mah hi lawng hi a biapi in kan i hmaithlah dingmi tang cang. A lakkar ah thil dang tete zong cu um lai nain a biapi bik timhlamhnak kha cu a hlan kan in timh a hauh caah khan biatak tein hi kong hi cu kan ruah cio i kan hun i biatak cio kha hau. Dr. Bawi kha update na nei el maw? Na van zoh pah bantuk le. Ka nei ti lo. Eh, Pu Siang te. Ka nei lo. Kei hi Si si tuzan hi a zan khatnak thawng kan van i thanh si. Thaizan kip zan thaizan kip zan tin kan peh thluahmah lai i a herh ning in i caan kha kan hon zoh ṭhan te lai. Siseh cuti a si cu atu hi a donghnak lei ah kal kan hau. I tuzan hi kan ot tlawmpal te hon tlai deuh i thaizan lei khan cun tlawmpal te kan caan hman deuh khan tuan deuh kan van ot khawh lai i a caan zeimawzat zong kan hun hmang lai i siseh kan i lawm. Thaizan zong mipi rak kan zohtu nan dihlak rak kan telpi ṭhan u. Pu Siang a donghnak ah na siaherhmi na chim duhmi sawmnak na tuah Se pamoy tawi te ka vun chap lai te. Hi vaurong zong cun kei hin ka hmuh lo na kha vun sau ngai ti. Tuzaan i kan mipi hna ka vun zoh i zei kan ti lai a kan zohmi kha zaruk reng lo pi nan vun sia thomi kha tu kha kan tlawm rih i mah kha tuan te na thanh lo ruang ma si zei ruang si ti cu ka thei rih lo i atu nai Pu Van na vun chimmi kha a hmaanmi si. Bawlung chun i tlak kan chuih ko zong ah kan kawl kan sut lo cu zero kha si ko i tunai comment zong ka tial ko i tutan a Laimi hna ka dawtmi unau hna vun chim ka duhmi cu tutan ah Pu Van si zong Pu Mawi si zong vun chimmi kha intro in vun chimmi pawl kha ṭha ngai i Laimi hi a chim zong hi kan thiam cun a fel zong kan fel ko natein a pekchanh lei hi kan der thom rih ko ral teinak tiang tiang in pekchanh dang le kan chambau ngai mah caah cun vun i zuam ṭhan dih usih timi te vun chim ka duh. Ka lung hna vun chuak ngaimi cu kan minung kan vun tam tluk in phaisa chuak kan lung chung ah vun chuak ngaimi cu mirum pa tlangval pa le Bawi Sun i tonnak te kha vun chim ta ka duh. Vancung pennak vancung khua kai cu duh tuk ve ko mi fanau mirum si te ka thi lai ti zong kha thei ko si na te Bawi Sun nih vancung pennak ca zeidah ka herh ti te kan Ah, ma cu nawlbia pahra na tuah cang ma zeidang thil tha vialte minung nih kan tuah hnga ding vialte na tuah cang ma te ka tuah dih ka tlin dih cang hak chika tin ti ma ti si na ngaihchia ka pi law na ngaihchia mi kha pi law va zuar ding mi sifak pin ah ti pi kho lo ti si i a fiang mi cu vancung phan lo ti khi si ko tutan zong ah hin ral tei kan duh na tein atu i phaisa kan thawh mi hi kum li chung kan kal phaisa kan thawh mi kan fale tuition kan kai mi siang kainak kan fale mungphu za hrawng hra lawng kan thawh cu mah nih cutin ral kan tei lai a lem in i lem lengmang ahcun a ngah lo tuzan ah tawite vun chim ka duhmi cu ral tei kan duh ahcun bia zong hi fa sak lo tein hika tawite kha vun zai lo zong khan a ngah ti lo a ruang cu ral sunghnak cu kan zai zong kha poi lo kan fale mungpu hrawng cu sin phum nan fale sian kainak cu sin man zat man kan tho lu cu mah ca cun atu i tlang kan aunak hi final bantuk si seh ti ka duh Mah caah cun kan thawh lo cu ral zong tuk lo ding si ko. Kan thawh ṭung lo ding a si. Mah hi mah caah cu ral kan tuk ko caah khan a zei kom sung vun tang rih ko seh Pathian nih ram ṭha kan phakter. Kan income hohmanh a zor lo. Hmaan te chim ahcun rian kan nei dih laimi tam deuh hi. Kan income mah ning kal ko i tei vun ma ko si. Tutan ah a zei kan ti lai. Final battle bantuk an si cang caah khan tang rih ko tu a si timi te kha tawi te pum pumawi te vun tel ta ka duh. Tuzan mi kha kan tam ngai ko caah khan zan dang zong ah preparation deuh vun nei usih law vun tang ti usih timi the ka tawite vun tan lo kum kho lo ka lawm. Siseh, yang yang kha na van lang kho maw? Arfi na na kan rel piak kho te lai maw? Hi kan salai Hramlian kha nangmah nih a donghnak na siaherhmi te van chim ta law. Tu tu zan cu donghnak lei kan van kal ko lai. Eh, Pu Mawi keimah maw? Oh. Oh eh. Ah, asiahcun atu tuan ah ka chim cang bantuk khan i timhlamh kan hau i timhlamhnak ca tangka kan herh. I cucu Hakha peng tefa ramchung ramleng ummi vialte a hlei tein tukum cu Hakha teinak caah pekchanh kum ah kan ruahpiak u. Cu bantukin Chin miphun kan unau vialte zong Hakha ralteinak ca pekchanh kum, ṭuan kum tiah tlang kan aupi u law, kan tarpi u law, atu ah hi Thantlang lei a si zongah ti cun Zophei hi Lautu Zotung Mara cunin hika in Senthang si zongah ti i cunin phu dangdang hika hin Kanpalet Mindat lei Paletwa lei Matupi lei si zongah cun Falam lei Tidim lei Tonzang lei si zongah ti Chinram vialte nih 2025 cu Hakha raltei kum tiah tlang kan tar piak u law i cun hika hin tlang aumi vialte vaurawng thok in te i cun in atu tlang aunak ngeimi vialte zong nih phukip in a si ah i tukum cu 2025 cu Hakha raltei kum tiah tlang kan tar piak kan au piak u law mah cucun a hlei tein Khrihfabu vialte zong CBCUSA zong kan i bochan bak nihin tiang kan ṭhawnnak kan dothlennak pi hi CBCUSA nih a dirkamh i kan keng ruangruh bak a si. I cucaah cun CBCUSA zong Hakha laknak ca ti bak hi tukum cu a CBCUSA chung ummi Khrihfabu vialte thok in te cunin Australia lei siah Europe lei siah hika hin Asia ram dangdang te South Korea, Malay, Japan si zongah i cun India ram Mizoram i ralzam vialte kan si zongah ti kan dihlak te hin Chin miphun paohpaoh nih 2025 cu Hakha raltei kum ti bak hi tlang i tar hna usih i seh chih hna usih law zing kan thawh zong i thawhpi hna usih chun ni tlak te zan kan ih zong i ihpi hna usih kan mang tiang hin i manh tuah hna usih law Hakha ral teinak ding ca hin khi tunai ah Usiang nih a chim bantukin kan lakphak ti man te hmanh zong kha Hakha ral teinak caah pe hna usih atu bantukin ṭang deuh hna usih law kan dihlak te hin atu Laitlai vialte lawng hmanh nih hin ti ramdang a phanmi lawng hmanh nih thlakhat ah dollar 50 te hmanh khi rak thawh u law Hakha ral hi kan tei colh ko lai. A har ding kha si lo. Kan ṭanrawl a si cun kutte le zongza fanghra cio kan chuah hmanh a tampi chuakmi kha si i mi pakhat hnih men khan cunin tangka tum tlang chuah kha a har tuk. I cucaah cun hika hin Vaurawng zong tuzing ah Hakha laknak ding ca nan kan aupi kan i lawm tuk. Nanmah nih nan zoh lai hika zawn ah hin hmual a ngei deuh tiah nan pek ko lai. Tahchunhnak ah CNA zong nan pek ko lai. Kanmah CDF Hakha zong nan pek ko lai. Cunin a Thantlang drone team ah hin kan pek ah hin Hakha ral teinak ca a ṭha lai nan ti si zong khoika nan pek paoh zongah nan lungput le khuaruahnak tu kha Hakha ral teinak si selaw i mah chungah khan kan nih CDF Hakha nih kan duh bikmi kha cu CDF Hakha kan pe u. Hakha cu kanmah hmun le ram te si ve i kanmah nih ral sining i kan theih i ral teinak kong kan ruah kan tuah ve cuahmah ca CDF Hakha tein kan pe u ti kha cu kanmah pumpak cun kan in nawl hna kan in sawm hna. Sinatein Hakha ral teinak nan ti ahcun khoika nan pek paoh zong khan a poi lo i a biapi cu 2000 kum 25 chung hi cu Hakha ral teinak Hakha laknak ti bak hi aho paoh nih rak i seh sih cio u law chungkhar kip pumpak kip khua kip pengtlang kip in Khrihfabu kip in ti tlangaunak kip in phu kip in kan dihlak tein cutiin Hakha hi kan zoh a si ah khan cun kan cuanh a si kan hoih a si ah khan cun kan tei ko lai. Cucaah cun Rungtlang cuan hna usih Rungtlang lei hoi hna usih ti bak hi tukum cu biatak tein kan aupi law kan kalpi law ti kha hika hmun te hin van in sawm kan duh ko hna. Nan dihlak te kan miphun hawi vialte dothlennak phu hawi vialte kan in bochan hna. Kum li chung hi kan nih CDF Hakha zong hmun kip ka kip ah ral kan tu kan kal ve kan i tel ve kan dirkamh ve Tilim Operation 4 zong kan dih thazaang umnak bak in kan kal ve hmun kip ka kip zong ral kan tu ve tukum cu Hakha caan si cang seh ti bak hi kan kan lungthli tum in kan i seh chih ve mi a si caah mah cu te cu kan phu kip hawi vialte kan dothlennak phu kip hawi vialte kan miphun hawi culei cu kan hawipi ve law rungtlang cuanṭi cang hna usih. Hakha laknak ca ti bak hi tukum 2025 cu kan sehpi ko u ti te kha a donghnak te van in sawm kan duhmi hna si ka lawm. Kan i lawm tuk. Se vai ah Hakha laknak ca timi kha kan nih nih tuan deuh khan ral ralchia ngai tein khin kamka ngai in kan chim le ken ret hei ti bantuk phun le rung operation ti bantuk phun in khan vei te khan kan hon ti le asinain Hakha mipi nan i fiang lau lo ding si lai asinain atu i kan chairman nih a chim bantuk khan tukum cu Hakha lak kum A fiang tuk, a fiang tuk. Cu Hakha laknak caah cun kan i tel cio lai. Si khawh chung thazaang kan chuah cio lai. Ke, yang yang kut ah caan ka van pek lai. Arfi, na kan rel piak khawh si le, rel awk um si le ṭha, um lo si le donghnak tuah ding kan sawm. Seh Pu Mawi kai lawm. Uh, tuzing tuzan uh, a hramthawk in a dong tiang a kan zohtu kan mipi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk ti kha van chim ka duh. Le tuzan ah ka hin sia sia hram siseh ka hin pu siang siseh a chuak cangmi farfar nan van kan ṭhutpi caan saupi hnu ah kan van i hmu tong hna le thong hnih kum 20 le kum nga cun kan voikhat hmuhnak kan voikhat tonnak si dah tiah ka ruah. Le sunglawi khun le kan mipi vialte zong hi tluk in ram le miphun caah nunnak pek in nunnak thap in rian a ṭuanmi khuasik thlu lo, fur thlu lo, han thlu lo, zeiti paoh i ram ca i rian a ṭuanmi retheimi tampi lakah kan nih Pathian nih chaw le va a kan pekmi te ram caah rian rianṭuan khawhnak a kan pek rihmi te hi aa lak si lo tein tuzan kan thawh manh lo zongah thaizan lei cun ṭan van la hna usih ti kha van sawm kan duh hna. Hakha kan tei lo bak ahcun kan sung taktak si ko la. Mah hi Hakha Hakha ka siang lo timi paoh nih khan thaizan cun tam taktak kanmah nih kan ti tam tam zei ka ti hnga hleihluat pi i va thawh mi nak khan kanmah nih kan sian tawk te kan kanmah le kan lung kan i thlek ning cio te kan thawhmi ram ca i kan ṭuanmi hi a sunglawi tuk. Cu ruangah cun zei si paoh ah kan dam ahcun kan ṭuan khawh, phaisa cu kan kawl khawh. Nai ah Bible ca kan rel le ka lung ah chuak tuk lengmang mi, ka thinlung ah um tuk lengmang mi cu zeidah si ti si ahcun chaw le va hi kan kawl le kan i chiah le kan i khon tung mang hna le thaizing ah kan thi la ma kan nung la ti hmanh kan i thei lo. Kan thih tikah hi phaisa kan kawlmi le hi phaisa kan khonmi hi zeitindah an rak hman, zudinnak ah an hman, zei bantuk ah dah an hman ti hmanh kan thei lo caw. Le khi bu khin thi deng hin kan i khon le kan nunnak hi zei thaizing ah a dih la ma dih lo ti hmanh kan thei lo bu hin tam leng lung hin kan khon hna le natein cu khonmi tampi khonmi nak in khan sunglawi tukmi ram caah rianṭuan khawhnak Pathian nih pei chaw le va in rianṭuan khawhnak a ka pek hi ti lungput tein kan ram caah rian van ṭuan ko hna usih ti kha van sawm chih kan duh hna. Le tuzan arfi tuzan tiang arfi a kan petu hi minung pa nga an si le pakhatnak ah tluang zah sinin thongkhat, pahnihnak ah Bualtak Par 500, cun Salai Bi Cin Zah hikan Dr. Boy sinin 200, Nu Biak sinin 199, Van Thang sinin 99, mah vialte kha arfiang kan petu si le lunglawmhnak zapei van kan piak ta hna usih. Kan i lawm. Thaizan zong kan pe chin rih u tiah kha ka van in sawm hna. Le nihin ni caan tiang kan dothlennak mipi nanmah tel loin kan ṭuan kho lo timi hi za ah za theitu nanmah nan si. Mah caah khan aho hmanh hnu tolh lo tein i phet chem lo tein kan tei ahcun kan zapi tein tei ṭi, kan sungh si le kan zapi tein sungh ṭi kha a sunglawi mi si. Kan va sungh pek sungh lo pek ah asinain tu tiang Pathian nih teinak kha kan pek lengmang ko caah kan tei ko la timi hi kei nih cun kai ruahchan mi si le ka hin kan ralkap ṭha ṭha hna, kan pasal ṭha ṭha, kan nusal ṭha ṭha hna nih he tiah an ṭan mi hi Pathian nih a lakka siter hrimhrim lai lo. Cu ruangah cun atu caan ṭha kan nei lio tiah he tiah ṭan la hna usih le chuah ko hna usih timi kha van sawm kan duh hna. Siseh law donghnak ah ka hin Pu Van nih thla kan campiak la cun kan caan kan donghter hna lai. Pathian sinah thlacam sih. Dawtu Pathian, kan i lawm tuk. Tuzan caan ah Bawipa kan ram kongah, kan khua kongah, Bawipa kan dothlennak kongah Salai Hram Lian siseh, Pu Siang Kung siseh, Vaurawng buantual in Bawipa kan miphun nih atu lio kan herhmi Bawipa an chim an phuanmi cungah Bawipa kan miphun na theitu ngaitu vialte caah nangmah nih van punzamter law. Bawipa a herhmi vialte kan i fian i nangmah sinin thluachuah kan hmuhmi zong kan dirhmun cio tein peknak le Bawipa thawhnak thinlung kan neih khawh nakhnga thluachuah rong kan pekpiak ko. Kan hram in a dongh tiang na Thiang Thlarau in lam na kan hruai ti kan hmuh caah na sinah lawmhnak bia kan chim. Na Fapa Jesuh min in kan i lawm tuk tiah na Fa Jesuh min in kan hal kan Pathian. Amen. Sai kan i lawm nan zaten chun ṭha mang ṭhan. Bye bye lo. Thaizang kan i tong ṭhan hna lai mipi pawl.